Taia manuia, taia manino mal taia toto ale ne taia fou o le asonga fua ia o le aso fia fo ni. Ile aso lua se fulu o le malu masina o me lua fe lua se fulu malfa. Mo e fatalo fa mo folo fa tuai tatu wala ta TV le fakasa televisi o lo ainga ia mai malua papa le ai tau sia le kanesia e pe ona mafuta tuai le ne taia ya mole si le fiel pa ia malu foi o se tatu tu ma se foi le mai monga mal tapa inga ale kalesia wa e fakasa i so se tafa ya le nei wo mato fa sala tu sa tuai i te tonu o le motofono ale kalesia i fakasa pe ona ia i malua papa le ai tau sia le kalesia wala le fa mo o tatu e kalesia wa ya la ila na fonosu ya pe ona ia le nei tau malo so i fa mo ni ya lagi ma kalepo ya talfat foi i le paia malu se tato atunu mesele kalesia lo tap tap po mai maut pala ya alo se tato kalesia i fono us wa amtalia i le so ya mo le silfia o lewa amata i le so i tula i le afa balu ya le amtanga o fonteli ya o lewa tapina mai i le tato tapo inga e pe ona saunia le sunga ya fionga le tete fono ya e sera ona solea ya male pepa male sunga ile fai au fo mai fai au ya bisi sang ile tulaiva o nisina o proclam mol le taiao ia faftai manatu ia o lea ua sila mai mole atunu i totonu foi o le motofono o le tatu e kanesia ia ua lama le faamoemoe pe ona ia i le fonousu o le kanesia ia ae o le atu loa ia le tatou sauniga alotu e pe ona amatalia ai manuia lau tapuaʻiga Samoa o te faafeiloaʻi mo folofa atu i le paia o le ekalesia ma lana fonitele o lenei tausaga le tufale o tamā o le ekalesia faapea foʻi usugafono eseese i le nofo a matagaluega sa mo nei matunuu e mamao e mese foʻi o usugafono komiti e fia ma afetaga atinā o faalapototoga ma sosaiete o lava foʻi tupulaga talavou iai le lagona mulia ona faafeiloaʻi alo i atu lea ma faatalofa atu ae valaau atu ma le faaloalo saunia ia outou finagalo mo tatou loto tatou au faatasi i le tapuaʻiga i le atua amata ia tatou feʻau o lenei aso lea o le a tatou tapuaʻi atu i le atua se o tatou tatalo le atua paia e o matou faatalitali atu i lou lava fio mai le menei e ala i lou agaga paia te faapaiaina i matou ma lenei sauniga ua faia o le matou tatalo afio maia na ia matou lagona le tapuaʻiga ua faia nei ia iʻu atu foʻi mea uma matou te fai i le faasilisilina o lou lava viiga o le talo lea latu i lou suafa iesu lo matou alii faaola amene o le faitauina o le fioga paia a le atua o le tusi filifilia o lenei aso i le faasinoga le tusi faitau aso e vagalia matai o lona mataupu e 16 o le faiupu e 13 e faagata i le 2 ia mo e o loo iai tusi paia ia silasila iai o le au faitauina faafofoga maia ia fioga paia a le tatou atua ua maliu atu iesu i le laueleele o kaisarea filipo ona fesili atu ai lea o ia i ona soo pesea le upu o tagata i le atalii o le tagata po o ai ona latou fai mai ai lea o le upu o isi o oe o ioane le papatiso a o isi o elia a o isi o Yeremia po se tasi o le au perofeta ona fetalai atu lea o ia iā te i latou a o outou pesea la outou upu iā te au po o ai ona tali mai ai lea o Simona Petelu o oe o le keriso o le ano o le atua soifua ona tali atu ai lea o Iesu iā te ia a mo ia oe Simona Paiona
Awai le se tangata na ia whaali atu ai ia te oe. A o loo tamā o i le langi. O te whai atu na ia o ia te oe. O pe teru oe. O te atia e fōi lau e ka le sia i lunga o le nei papa. E le ma whai fōi e whai toa o se oli. O na manu mālo i ai. O te avatu fōi ia te oe le ki o le mālo o le langi. O se mea fōi e te fusifusia i le nalo langi. E fusifusia fōi lea i le langi. O se mea fōi e te tālā i le nalo langi. E te tala ina fōi lea i le langi. O na wabao atua i lea e ia i on soo. Aua ni la tau tau watu i se tasi. O ia o le keriso. Hamonia mai le atua. Ia na fionga o whaitawina. Tātou whanongai. E ia te ia pia. Halona mi inga. Nei e whaavavau. Whaavavau lava. Au fia whai ma tua o le. Ma whauwhaunga whaale nganga. E te sofa o le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Upo ia na o whamauina. Ma tai o sifuru ono, whai upo sifuru tolu. Ma le sifuru lima e o le sifuru walu. Whafonga mai, ma le a auto e whai tauina atu. Ua maliu atu Iesu i lau ele o Kaisaria Filipo, o na fesili atu ai lea o ia i on so. Pe se ale upo tangata i le atali o tangata po ai. O na fetala iatu le o ia ia te ila tau. A o tau. Pe se ala o tau upo ia te upo ai. O na tali mai ai leo simona pe teru o oi o le keriso o le ano o le atua soifua. O na tali atu ai leo Iesu ia te ia. A muia o simona pa iona. A wae le stangata na ia faali atu ai ia te oe. A o lo tamā o i le langi. O te whai atu nei au ia te oe, o pe teru oe, o te atia e whoi lau e ka le sua i lunga o nei papa. E le me whai a whoi e whai toa o se oli, o na manu mālo i ai. Ia, o le matua umilna, a o lo i ai whoi se au e whaasino i le whai taunga o nei aso e whapea, i loa ina o Iesu. I loa ina o Iesu. E awa o fia whaangai na whoi lau au le whai mau au ma whaunga whale nganga. Peita, ua fia whatau ina pia whoi le ma whaunga o le neifon tele. Wha mana ina le nganga pa ia e a tia ele ka le sia kariso. Ia, ua fia lau ngaina la le au o le neiasu. E sona fsota inga e le mawhauwhaunga o nei fontele. Whaamanaina e le nganga pa ia. E a tia e le ka le sia keriso. Le manatu o le aso nei. I loa ina o Iesu. O le fsota inga lai whapea. E ta taua na whaamanaina. Lau si la fia. Malo tātou i loa ina o Iesu. Le whaamanaina e le nganga pa ia. Lau si la fia ma lo tātou ilo ino Iesu. Ia, rona winga la e le ato toa. Ia ngai tele foi le iloa o Iesu. Ia, ai aho loa ina fia ngai mpa fita orim whainta. Ia ona le iloa loa lea. Lea la e tā ua e le mawhauwhaunga o le fontele. Patasi wal maho whaunga le asol nei. Wha mana ina. Lo tātou i loa ina. O Iesu. Ia. E re tau whamatala ina. Le winga o le i loa ina. E lava alo tau silfia o tātou i loa mwhoi. Au te whia whaunga ina pēr whamatalanga ia o loo whamatala mai le taupu le sifuluano. Mai ala mtanga. Se iau o mai lava i le vaianga tusi le sa whai tawina. O lo whamtala ina ia leo sa tukaio ma leo wharasaio. Ia atoa ma leo so o Iesu. O lo whamtala ina la ia wharasaio ma sa tukaio. O tangata foi o suri o Aperamo. E ia le amtanga leo tusi a mātai.
o lo tala le ngafa o le fio mai la Yesu ele se be fa fose o soli la ba Abraham o folo folanga fo in fa ya Abraham le amtanga le wa taunu ia ia foi la mala farsaio mala sa kaio ele tangata onu ese o tangata la vo soli mo Abraham pecha o la to ilo ino Yesu ele pe on fam tlaina ese ele ila ngona Yesu se ilo ino ia tangata nei te nane o le la to te tangata anu fatas ngal paulel men la ngona Yesu o le te malele lango atu o tangata nei le fai tawe la mtanga o lo fa dia ina lo la to le te dia ina o nga Yesu ia o la fa solo foi la ia le la so ia o so on filifilia ai a foi wa le lo la fa sayo ma la sa kayo Yesu ia sala ia le nga tau mamau a le so o le fa ala to te fa lu fa tasia tasila ia tangata o le foi si do la to le lo Yesu ele pa kala fal na mo lo fa tala nai paulo le mena la to lo Yesu na me ai a lo ma on na ngalo foi le o va venga ma me le no foi Yesu le la ile mata pule le vai mo tu sa foi tawi le lo fa u tala ina o le lo ino Yesu ai tu sai mo fam talanga o le ala basa fe wa Yesu i le tu malo le kapanau mi kadilaya ma fai ia na ngalwenga a o mai taimi wa tawayo na nga ia tu Jerusalem se fa tau no lona wala wina wan fa ola ino le lang le lawa sauni e o Jerusalem ma fa tau no fa mo mo peta o mo natu Yesu se to ha i Caesarea Filippo e tumtumu e lunga tu Galilea le tumtumu Galilea o Caesarea Filippo e fa pel fam tra o le no tangata fa pau na cha mai ona po e le ni taimi o pulenga ele e tele la tama ai fa yo tangata fa pau ale tele o tala ISS ia e tere fo ta mau ainga fe ilaf e ye fo mal euro ale wo manatu Yesu se yo ha ia malona au so i Caesarea Filippo ia ona ha ia lo le Jerusalem o ila i Caesarea Filippo tele meta o ia fa ia o i wa fa i lo to Yesu lo au so o ia o Keriso o ia o le alo le atua o ia o le atali o tangata na fio mai fe ngai mo pupunga ina ia faola ina le larolang malesi meta o i lea na fa vai ile kalesia man natula kai Caesarea Filippo o le tali tununga fa pau tangata o i o lo ia le ana ngai se oli o wai le ana na fa ari mai ata o te tununga na tangata Caesarea Filippo o ila tolo ye le ana e nga i se oti o i tonu alen ave Yesu le so ma se i fa manatu ye le so le winga ala na misiona o i foi lo fa tu ele kalesia ale fa metala Simon o il Keriso o la lo le tu so i fua o le mesia la vale na malo ia e fa mai Yesu fa tai a wai le o sista ngata o lo taman fa aria tu ati oi ia ona fa mai lo o Yesu o te atia e la kalesia ia o lo ye fi na wa fa mai Yesu Peter fa mai Yesu o papa fa mai Yesu Yesu ia ai fa mai ia i o fa tu le ta tino i Peter o Yesu Keriso o le alo le tu so i fu na fa tu le wa tsa e le kalesia ia na lu le fa o pu ai foi mai e le ma fai foi fai to se o ia e la matau o le fa tau i fai to ale se o di o le tal tonu ai tanga Caesarea Filippo o la to le ia fai to ale se o ale la wa fa ya tu Yesu
e le mawhai fo whai toa se ori o na manu malo ai le kalesia le watia tua inga lo loto leo le ilo ino Yesu o lo mana mea o le kalesia fo i leo utau mai e le se kalesia e nofo i se mea toa fi le mo se mea le o iai ni whaingata o le kalesia e tatau ana ho o i le mea o iai whaingata o leo langa leanga o ina tatau na watu ai le whaau o le kalesia ai le mwhai o na manu malo whai toa se o pe a whai e whaatata e lunga fo i le iloa hina tangata e kalesia o le kalesia malana misiona o le toa inga iloa o lo mana umia o le iloa fo i le loloto o le whatuatua o le taritonu au o le whaaloto lua po le masa o sala a whetai ia ma ki ngā ama pōpua ngā ia ono sai ma ia manu malo ai o le toa inga iloa le na nana lea o le ave Kapanaumi e se i o lo mo mori ma iese wheau no fuanga lea e o lo pongi sahil tala lei o ina matai le kalesia o ina whātua le kalesia ke riso e leo alfa moe la ina ia sa pongi sahil le kalesia alfa moe ia matua lava le loa o tangata o le kalesia ia mawhai o na tala i atu tala lei Kaisaria Filipi le mea o iai tangata whapau le mea o iai whawhitauli e mana o mea le whaale leia ia a whaawau pere tala o leoa i Jerusalema o whea ngai e sumpopua ngā ele i atoa le loa le uso Nga o le uso e le tangata malosu tangata vai ale fe au le tau moli mai e o le ngā luenga le whaia le kalesia le ono sai ma le whapalpala patoa atoa le uso o ina ua fio ai Yesu le langa o ina ifo le kaga pa ia le uso o le toa solo muti o maro losi ale fe au whamanatu fo le mo tātou o lau sila fia ma lo tātou ilo hino Yesu Keriso ia le na o taimi o le whaingo fie ma taimi o le soro le lei a ia sili atu ana ma ati taimi o le whaingata o le ata mo moli le le ave Yesu o lona au soo ma tēla na i kalesia i Kaisaria Filipo i le mea o iai le whapaupau i le mea o iai le pōngi sā i le mea o iai whawhitauri ona pese i o le au lea a le kalesia au le alo i mea whaingata au le solo muli pe fefe fea ngai whawhitauri ia mai ai loa fo a fea ngai whawhitauri o le whātua e mana o mia e tali e whawhitauri pontelo le netau sanga le a tātou fea ngai fo i ma mana onga tele fo i lui tau whaingata le a tātou tango fia le fon tele o mana onga o tangata o loo mo o mia le fisoasoana o la ngona o tangata o loo mana o mia le whapapai atu o le kalesia Keriso o le kalesia e fisoasoani i whaingata i whawhitauli o whea ngai mo tangata tātou masani ngā solonga o tātou whono. E le ni whono whatoa whaia nafi. Ua mautuan tū la whono. O lona whaavai lea. Tere whao taimi, mai ei mana onga. E aona. Whapea tū lea. Mai il whaavai, ngai soli il whaavai. E on toi who. Toi who i ti ngā leo loto tangata. Fasili e tangata. O le hae me taun whai le kalisi. O le sanga wha poto pe o tupe. Ai a mana o atu tangata.
on fai mai le soli whawai. Ia, le hanga fo i ngā ruenga le kalesia whapu puto tupe. Ala whamanatu o le whiau o le nei asu. Le ni tupe mea na amata o na hatia e le kalesia. Whina ngalo Yesu, ina ia hatia e le kalesia e le loto tele, le whatu o tua. Toi ngai loha le nai mana mea. E leo le tamau a inga, e whalango rango iai. Ia whatu o tua. Ia loto tele. La liu to fa tele o mta op. Le fa pe o fa pe mai tala le. Awa ne toi fa ngaina tu la fon. Le nga ta hu tu la fon. Mana tua pe le fa ngaina Yesu tu la fon. Mo moli mai le fa fine o fa mai wang sala o mo lua. Fa maunia. A fa mai tu la fon. A fa maunia ni sol tu la fon fa pe. Shot. Tawai ma. Shot. Ale ofisilia tu la o staulanga ma to ina. Mai na la to mo lia mai fin. Ya Yesu. Ala so fa i. Leu fa mai tu la fon o mele fa. Ai tali mai po la so fa i. Mai Yesu le fa fin. Vai. O te le fa sala fo oi. E sauna han. Awa e te toia masala. E vai la fa ngaina Yesu tu la fo. E le fa mo tu la fo, so tu la fo no. E le fa mo tu la fo no, o le fasi fa mo al tangata. Fa mo tu la fo. Ia ola al tangata. Tu la fo no malo, tu la fo no ring fai pule tonu fio anga manal fanga. Tu la fono le kalesia, sos fa la tonga la. Fai tu la fono. Ele ia pui ina ia ola. Ila to fel tu la fono. Ia ola tangata. O lo fa nga ia tu la fono. Tato umai ola tu la fono. Al fambo mena tu la fono. A se po wa sala. Fenga Yesu. Ele fa shot. Ai wa. Aua e te toia masala. O le wha na tu la fon. O le lo loto na o le ilo ino Yesu, o lo fina ngalo ai, le atua mo tatou. Po o whea le mea o e ngalui ai. Po le ala o tiute o lo fai. O le wha natu lea. O oi o le tangata o le kalesia. Ia lo loto. Ma ia o lo usi la fiaina ma lo tatou ilo ino Yesu. A fai ta on sa o ta tu tau fai allo ya wala fai ngo fie la nga ole iloina le o fa tua ele fa pe na o mea malu mo mea solo le ai o fa tua e ati ma fa tua e moni o le fitau i mo popo nga fai ta ai on sa ia ya o ina man malo fa tua na ale tari tonu, ma le mauti noa e tu salava, pe leo ai atu. E wha moe, ale mea o le o iai le mwhai ma le o iai le loa. Tari tonu o le atua e wha ali mai nga. Lava lo tau si fia, ia lo loto o tātou i loina o Yesu. Ma le tua o le tātou whiau. Tātou te whea ngai mpopua ngā. Tātou te whea ngai malu i tau. Ia lo loto pea, lo tau silafia, ma lo tātou iloina o Yesu. Tātou pese le atua, pese o Samia.
o tātou tālo. Le tua pa ia mātou o watu revi inga, o le whaafitai, o le whaamanu i lau whio. Wā se anua lava lau whio na ia te mātou. Ai lava e le tau lau o le whaamoe moe o lau kālesia. O mātou vivi ma whaamanu ina pēa lau swafi. O na o lau pule whaasoi fua. Wa e tai saunga le mu mai ai le usu ngā whono lau e kālesia ia tunu e mamao ma Samoa leo o mātou iai le wai aso lona lua. Wha ngā solo tau rumanga o le whono tele. Wha mā lo whaafitai lo alofa taita. Wa o i mātou sa vāvā mamao. Sa punou fol tangata e tusa mo na lava tiute mlona wala wina. Sa le fei loa. Wa vea le wha moe lau o kālesia le leitau sa. Ala wa mātou lau lua silfa iai. Mātou whiofo fitai fo. Le mātango fio lo alofa. Ma le mawhanawhana o lau tausi mai. Pa mā lo whaafitai. Mātou whaafitai ona o le mawhai o whaalualu wail nei wha moe. I le tautua o tangata lotu. Wa o lo lātou lango, ma lo lātou tautua. O whai ai o na whātau nuu nei wha moe. I le tamau ainga i le tupe e whapea fo i le tausinga i le tu i le tinu. Mau ai se whaasiringa malos o lau kālesia. Pōn no wai lona lau mua, mo le wha ngaso longa o le wha moe o le nei tausanga. Vi ia lava lau fio le atua le tamā. Whaafitai lo whalai au mai. E ala ia wa fionga pa ia ina ia tō matauina i pēa i mātou. Ma lo mātou wola whaonga ina mo au whiau. A ea le tautuaina o lau whianga lo pa ia e ala i lau kālesia. Ina ia vi ia pēa lo swafu. A mā lo whaafitai. Ia ala mātou whaafitai siri o na upo le ola. Ma le whaolatanga o uma o nei au mai ala i lo lava ala pelo Jesu Keriso. Leo wo ia o mai pēa i mātou i le winga o le mātou wola ngā lulu ai mo au whiau. Au nei o mātou whalango lango so mātou lava malos. Ia mātou ngā lulu e, ma le whātua tua, whātalitali atu, ma wheseli atu i lau whaasino. O le tā ua lea o le mātou wola ngā lulue te whina ngalo ai. Ma o le wha o le tanga lea. Mo i mātou. Pei o nā o mai le mātou wali i whaola. Ia wha pale mai alo o lofa. Wa e le lilo i lau sila whangati. E vai i mātou. Lau e ka le sia i le ato atoa. O na mātou ngā lulue e whaatino whiau e tofi ai i mātou. O i mātou lava o tangata, mātou te le mwhai fwoi sa mea tasi. Pe au noa ma lou whātasi mai. Lea ia e whamangana. Mai e mtua o mai lava ia i mātou e pe ona e whamanatu mai pe ala ia wa fionga pa ia. I le mātou sāwa wali. I le o fwou e tia o mai mo i mātou e lea noa. Mātou tālo le atua le tamā. O le ngā luenga amatalia le nei vai asu. E le whai ngofie, e ngata mai fwoi lo mātou loa. E vai fwoi au au. O mātou whātonga i la ngofio, se e soso ani mai i lo mātou vai. E whamalo si au. E au vai fwoi le loto matala ma le loto tele, yusu ngā whono uma. A wale lau liwina o le tōwha. E mea e manui ai lau e kālesia. Ia e ori ai lau whanau. Ma ia tele ai pēa lau lava vi inga. Mātou manatua, nisi o le auso, lau au whai ngā luenga ngā lulue, ta mā, au auna, he o lava i tangata loto lau kālesia. O le mwhai o nā ulia le nei tau sanga malana whon tele, ai maise o le wha ngā salonga o whiau o le nei tau sanga i whon tele. O wha i langi o langu ma ue wha manawa la tau whiau ma ngā luenga. E li ia popula pea me le leina la tō whai. E whai mata iala o la mātou wola wha au au i au whiau.
Ai pea lau whaamaisenga ma lau whaamawhanwhanau. I inga whaamawau. O ai wale mwhai o na lava mai i whaamoe moe, o lau e ka alesia ma lana fontele, o no tuatuangia le ma alfia o whenga iai. Iai lo wanga le lei ma lau sosan. Whaamawhanwhana ma whaalai au ina pea, ma whaatupu whaamoe moe. O whenga iai ma whaita ma lui tau o leo lang. Tātou ma lau fio le whaangaso o whiau o le nei aso ma le nei vai aso. Mātou wafi atu i lau fio ina ua mātou fia maua lau soasoani, mātou talo aua e te tuuna i mātou. Ianga lue mai lo o ngangai, whaamanatu pea, ma au mai to fi le mui o mātou loto. Ia mātou tāngo fiai ma tāu pu uma, ma lau vi liu tofa, ia whaia ma le alofa. Ia whaia ma le whaalango lango atu, le musmusunga lo o ngang. Ina ia uri masao, ma ia tele he pea lo lava vi inga. E le wha moe moe lau a kāle sia i lani whon tele le nei tausang. Ia, o ia mātou tā. O e si la fia le tele pea o manao. Ia mātou loto o e si la fia le atua le tamā. Mātou wofo i natu. Ia pule pea lau a fio i mea umai. Si la fia e manuia ai lau whanau. O mātou whaatonga atu i nei mea umai la lava. I suafa o Jesu Keriso lo mātou wali ma lo mātou whaona. Amen. Tātou lau, so maia, lumanei, ka ngā salonga o tātou whiau. Sao mai toma, bueno, como o lau tomar calesia. Sei lau se mai le telefone. Lava non nei tao. Ua aliu mataso. Ai po e o na wala loto le atu wasa o iai le calesia ma na fontela nei tausanga. O te whatu lou le ngā te telefone o le komiti. E nane le mamano o le komiti tamā le calesia. O te whātulau whai usu ngā whono o komite itase o le calesia. Te nane whom tanga luenga te itase le calesia. E usu ngā whono tina, tupulanga telo vau, so saiete, me soi whaurulunga o tanga luenga. E nane ngā luenga wha misionale Fiji,
Whapea whai le ka le si i tu tuila. Le tau whane mau lau sunga le li pule. Al paiala inga whai aonga. Mau kui an toi ma lua. Wa au tu lai e whaneo le anganga o le whafteitele. E whai ma whonga tau moli. O le whiaata teitei whono. O maro o komiti ma le nei whonos. I laua whionga teitei whono. O le sa whengai ma le tāpua inga. E te talalo i ai le whono nei tai ao. Lau sunga i whengai na taulangi. A wale sua mali e toa ma le ainga sa mali toa. Te nane whoi le usoli. Pe whoi le toa sa na lua le ala whanga. Na tā niu whengai ma le ata. O le pui pui. Te mano mo lo asi whanua. O lea ua utu le talana e talai. O longa whāti tuila le mamalo le usunga whono. O nei tau sanga. Ua e sasa le maa o sa sanga. Ua maalo le aloi o tau le langi. Ua matala le langi. Ua winaifo le ngang paia. Whāpaiaina le ngang paia. E ati nai le ka le sia karisi. E le au tūna al whono nei tau sanga. Whāwhtaitele o whionga teitei whono. Ia mone mana wanga paia. O nei tai ao. Manato leo sa auni la usfono mo whono nei tau sanga. E momoli atu whamanianga le. Mamalo o komite to mao le ka le sia. A meiso le whono uso nei tau sanga. O le tala le tau lea e pelu. Ina wa ia langona e mamafa le avengan tu atu e le tua ia te ia. O e meil tama. Pa sanga e o mata i le maunga. E maua mai ai lo fisosoani. O lo fisosoani foi. E mai le atua lea. Lau e whionga teitei whono, ma le sui teitei whono. Lau sunga le whai lau tusi. Lau sunga le te o loa le kalesia. Sa ngai e ana ia ai al tai. I alofa le atua ias. No lo mai maunga. E nei ato ono mai le sau o whamanuianga. A whai foi i tau te sa ili le tai. Pe nina mātang o fiela e iei le fontelo nei tau sanga. Whaftai e foi le mau. Mai a manu e tele. Lau a whionga teitei whono, ma tui teitei whono, ma lau lau a whono. Ai mai se foi le whono so nei tau sanga. E le visosani mai o tātou mutai. Ia manu e tele nei tai ao ma le whaaloalo whaftai. Malo. Pamalo, whaftai, saunanga i lausunga al join whatonu. O le autostusi po le whonga foi o le komiti o tamā o le kalesia. Ua ngona foi le pai mai o lau whamawhanawhana. Ma ua maftotonga foi le whanona ngatu. Ngona i leo upu e masani ai foi leo mātua i asu. I le selu atu. Ai longa ana sauru whaori e toa leile moa. Mele a whaftai. Whaftai whamawhanawhana. Whaftai whalai au. Ai ia nei taimi e o atu ai sa mātou upu. Whatalofa ma whawhelo i atu i le paia o le usunga whono o le fontele o nei tau sanga. Whaelo leo msui o le laulau nei. Mātou te whatalofa ma whawhelo i atu. Ma lo le wholau, ma lo le pali. I le usunga whono malu ta mao le kalesia. E whapea foi ta maa pensione malo lo.
Ia e mai se foi o le mamalu i usu ngā whono nofo mta ngā luenga e fia i Samo nei ma tunu e mamau. Ma lo le whātua toa. Ma lo le pani. Whapea foi o na whawhelo i atu i usu ngā whono komita i tasi. Ni ia le atua. Fitai i lautou tutau. O atu foi sa mātou whātalofa i usu ngā whono se ese le mamalu i mawhitanga tina. Ia e whapea foi sosa iete ma whaalako tonga. Ia le usu ngā whono le polisi whawhaifi au i malua nei sunga i le pule whapea foi whai aonga. Ia e maisi foi o le usu ngā whono tu pulanga talabou. Tātou uma ua poto i le menei whātalofa ma whawhelo i atu. Pai mavi ingo le atua le nei tai au. Ui au se tai au uma o na tofa. Ma o se aso foi wa uma o na whātangi le atua. Pei ta. Ma uti loa ma taritonu, o loutou soifua ma o tātou wola e whiri whai esea. Tau whāpea manua le whati, a iei lava mala ia tia. A lea fos leu tau whaafonga i le wālesi whaasalau. Mai se foi lunga o pena tu whailangi. I lau tau whaafonga ina peo whetoi o au tā le whala, fusia foi au nguto wā o sala muri whatu. Wā le whinangalo o le atua ma lana maatongi whātō. O lana pule le seua. Wha iai foi le matua e tori foi le moto. E tai le nei tai ao ma tātou usu ngā whonga. Te tonu Wow, mātango fie. Tātou rau rua fisil whai ai. E le mātango fie tele o lona alofa. O lanta i tainga. Ui lau whai ua whailangi wholaunga anisi. O te maa le ka le sia whape whai lau whai ngā luenga. Le sa tātou whaimalanga mai nā fonteli. O le auria mai le fonteli. Ia, e tātou whaafitai le tua i lo lātou sao e teli. Lātou maa antongi, sāng whao te ngaina atiri e pēa lo tō soifua ma tātou wola. E a ngai luma maa ni whiau. Mai tātou te mauti nofo, e le tu lāfua ina i tātou e le tua. O iei pēa lan wha mesenga ma lan wha mawhan whanau. E a inga wha vau ona o mawhutanga o mautusia. E a le nei la tai au, e a le nāle a nganga e wha pai atuai. Ia whaia mavi inga o le atua le nei tai au. I loutou soifua ma tātou wola whaonga ina. Ma wana whiau. Ia a whaafonga mai foi au nanga ua ofo ina mai swani mo le nei fontele. Ia i whale tupe soifua ma lolo ina. So se au nanga ua saunia. Ia whawhelo i atu le fontele. Ma lo whaftai mo lo tautua ina o le nei fontele. Ia vi ia le atua. Ia ma ia solonga le leipea au tau whiau o le nei vai aso. Ia ona whapele o sa whamtalanga o le a tuinatu le whangasolonga o whiau e pe ona iai le tātou porkalame o le nei aso o whataoto atu. Ia i le sunga i whelautus mo tātou tawalaunga, ia ma whaasolo atuai i matau pātulanga ino nei aso. Ma le whalo lava whaftai. Whaftai rau whionga i te whonu mo le apioa, le whonua e saui whola i nau whasana i tupu i nau tinoa, tukila, marewula, i awe whai mabi ingo le tua. O le a tātou walo atu tātou tau aunga a bulmori i whaasoro tulawa i whaasoronga o whaaturu nei mai mi tanga wanga Amerika whiro tau e wale whiau Samoa Teia tangi rino whiau Samoa tau Sā Thompson whiau Samoa Hector Pogono whiau Samoa Romanuwai Cross o Soswani
Munga apumusanga o Soswani. Tungari matai'a si'u o Soswani. Pai awa klose pai awa o Soswani. Tau papapiti masina o Soswani. Ki akono me karisia o mtangi apumusanga. Ringa Brown e Mosa. Agnes Tauvao. Tau Tino Rivao. O Aulangia Tau Ili. Ai no fa mai le France. Lisa Ioane Masina. Renise Afmusanga. Fa pala fa ma. Fa tea pro tamatai, fa tea pro tano. No svare de mata. Se nara sua. Se lema. Se nara sua. Se lema kawono. No sarangafa. Nida kuaina. Tu planta vau. Prince Aidua. Tanga runga Hawaii si singa fo fendi sa Samoa na lopi tia Australia pene a mina fiva ki a polma karesia le mona sone ya tawa ai naiva tem kisa nai noi sa tia tisa fendi sara de dua matai foto Samoa san potede Mueva Ngapa, Roslyn Sultan, Noi Mata Soa, Tu Planta Vau, Sofia Soa, Nusa Udese, Fat Marita Nil Pasau Samoa, Angatangatse, Samoa, Mapsua Kolai Paitua, Avososwani, Kesne Mia, Samoa, Pacific Mayau, Samoa, Benjamina Toailoa, Samoa, Benjamina, Elena Tiamu, Toa Paiari, Australiani, Tanuasa, Ioiba, Tanuasa, Australiani, Tuitama, Foi Audima, Australiani, o Tiakon Carecia, Ayuane, Au Yane, Emile Torfoa, Lost Street Funga, Meta Tavade, Tabadi. Lem tua tore fo karanti, le maiava fa'auanga, Manfred karanti po ai, Machi Waitaua, Misa, Maria Teniel, Maitai, Pasuka Paulo, Pari Faitua, Rio Arau, Pineta White, Torisa Nemia, Roseli Taver, Brantavau, Christian Society. Christian Wamalanga. Decided to Stifo. If I were in Samoa, Tawai of Society, Tawai to forward the Tainaro of Society. O Paiama de Swa, Mote of Society. Paiama de Swa. Paiumit Nasio of Society. Matuoloto Tunganga of Society. Sinamanai of Nese of Society. Luamata Tungmana of Society. Apu Tarfiri of Society. Te aponta Garcia Pnesamniti. Atungai Tofinau. Lotuari Tasio. Normai Dan Slay. Ilmayava Munore Lua. Po Sisi Arfia Tavao. Potonupura Keleli. Puna Se Ayu Aku. Nia lei malitoa, Taperu, Tumatai, Wilima de Ana, o Sitaula, Misa Vailepa, Seirosa, Tarauloa, Lema Poenico Scanlan, o Angie Kereni,
o sarani malo fisola taperu tu plang tavau Christine Twin Tavai Christine Victoria ya evang ayah ke Samoa ya tu safon tala o 4 ke Samoa Dominic Tadepo o Malua o tia tina ya iteni o Soswani tino o Soswani li tia nau o Soswani namno uru kodio o Soswani a pai ti dao yande o Soswani ti akorma karesia de bo yedi di ma tai malang tialo no sirva ai marfoa ma ama tana pa loto kene te tia ma sidia Marcus Talie tamare ma isani aton leuto con lai leuta con Katia Chango ma tai con pure final pena tete tuale tete feni ne atolor Timoteo tanto con Pawangari Veronica Tala Manaya tu pronto vou talvalo mo fiti Queenslandi amna tapu tawa Samoa amna tapu Chefu fumono per Samoa ma Samoa per Samoa Chefu loya o Soswani na imau songadei o Soswani fumono tu vai moso o Soswani ma yawa murianga o Soswani ayuno faktua o Soswani o tupua o Soswani laudi Penseran ti akon tante kaisia I ono atun vai no so pang te uo sengi pide muta tawiano o tai se muntafa to ni ai parale le o te manao every nonu matakia tawe weu sakayo ma tai sina se humano kena loden sakayo me pa ese ata ya tinanga ma mere famuna sidina soloi tu kurang se muntafa nai Kunsilan sabte in hurul mayam per Samoa e manche vanga per Samoa net seduka per Samoa atupana lau per Samoa maksuro pena per Samoa sabu Samoa per Samoa no furi Korea na Soswani no furi Tuatofi sopo o Soswani patfalongo o Soswani ang dekadesia titolo ti akono titolota tupai le vai lini sua Pastor Marie Jose titolua Collins kamata yapo matitungia Samuel Wafusi o litolo pena fai ngausua le pau Tante Kadesia, non leo, Maru, Vaya Patfunga, or today to say, Josephine Sosa Levy, to Lipedota, to Prantovo Solo, David Sopo. You see the Chelsea,
Panata le mon pe Samoa a função para ver a outra Suani que somos se vão pe Samoa lor fiso pe Samoa tal vai no fiso pe Samoa que se pona fora a outra Suani pa fide vile a outra Suani nel Miami ai loilo sua a outra Suani tu a tama Belfort a outra Suani te a conta da sia a no vai pila muftu petesa no toloa to lola posito now to tai alan se fanga mawafu se manu kitala no to se mi mai Alpha Collins to my tai no tasi o circuito o mamai taloa se pang Singapore Tede, Doreen Allen, Lofa Swamilan, Mela Tupac, to Paula Collins, to Vo Hamilton Taudado, Hamilton Umalang. Lo mua te roa, mai ngā audeko ka Samoa, Reto tuila whaeono ka Samoa, Pereti, ko te mane utui o Samoa, ko te mane Piaui a Toto Pinau o Tuani, a Taimiro ko te Samoa, Pipoasa o Tuani, Tokyo Mawainga tu Samoa o Tuani, Joseph Felino o Tuani, Torbuono le aunga o Tuani, te akono tuna te taresia fantasiusta, Penny Pinau, Lilo Shore, Salu Moa'au, Sal Moa'au, te Porto Mama, la Cecina Esto, la Cecina, wa Fusi Porito, Kaio Soalo, Kua Pi Ruarua, Kui Ruarua, Mastai. E lope whare tonu meile, o meinga ele, tanga wena. Tanga tu karisia, o i o tamaitai. Petiti, tea, patsau tui, sia tau anu whai, sia, ya, me numero pena, offereti, sia doa aso, te pronto vou, le manu, moi wao, fai malie, poco. Manukau, Palmira Flafo Samoa, Vidia Alteranga, Palmira Flafo, Vidia Alteranga for Samoa, Fama Mere Luasua for Sani, Ape Momoy Mosu or Sani, the Wangana Ulu or Sani, the Sony Faretti of Samoa, Yosefatios Batel for Samoa, ma fala di ma per Samoa, ma fala di ma per Samoa, a sana tu mu per Samoa, uia na tea au per sanza o Sosani, so o alo siripa o Sosani, a per malo o Sosani, te akono karesia mutaro Federica, Monatuli, Luasetti, Tokuma, Tawa o ksene maati a kono. Le ana i Tongamoa a tuna puni telestiti neri tuputala au vele setura ana
kum sa mai mai mausu au tanga vai na ia si vale te nase te u matamu tele wangsi talo foi tuai tonga me tuai te mai tai rei maklote kaulum nase tau pau tua mu tau fia po mai tau langa te mare fia tau flauturi langa se rati loa tau pulanga te rou vera patea tai au klani Perkins Waterhouse tau Samoa Perkins ai Tony Misa tau Samoa ai Tony Marine Stefan tau Samoa Marine Stefan te certo va tau Samoa na au Taniel tau Samoa tau Filau Maiawa o Sasani Tarimau Viriamo o Sasani Tarimau Maiawa Turvaa o Sasani Taivao Sione o Sasani o Tumanvao Taalo o Sasani Avamoa Whanolua o Sasani Taimarie Manase o Sasani Te akono ma tangata taresia whamunga o ngao ma te wheo ma mena seri pa whawina tuarema lukma tila sio pa ritu nganga monanu parlani tari wheau Taimarie Tuinmara Taina Yafe Solmona Lavender Samuel Lavender Tumatai Fitaui Pangamarie Tarafa Lotu Dei o Feira Papa o Feira Tuifale o tele usua tuara martario luta le pepe te tesa tafa tu prantar voto ave pura tiesa yet fai ono pa Samoa te osi Samoa pa Samoa o tere sa tiu o Sasani Tal formo muanga au Sasani Tautora fo o Whaipeo Samoa Ma tinta matu o Samoa Tormona tini musua o Amarua Ave Radu Marinia o Sasani Ko Whautas tini o Sasani Te akontanta taresia te pastime Ia aere lo wia no fear. Tai. Sare ada fue lit vai te malo ka tai ngan mana maua nanga euro maua nanga euro sala manase por maru per tiso Tumatai no Tony net le pauseu no vale puiava tinha então le nati tau ko fo to faso fai fua pa mene na tervo come te tope siosi come te tope bai maunga na tanteo ko Samoa Ironio tangaloa pe Samoa no fanta mo pola pe Samoa no fanta
mai kolarai o marua man wheaora mepa o Soswani Kumfa Filipo o Soswani Marsar Kusina o Soswani Yese Wele Pea Samoa Tangaloa Kenya o Soswani Te akontanga te karesia pavaya kalua stu Te numasa somona Umareota Siaki Ya, ora pasau o ofisa pe mai. Ai rol tung nau. Tan malie faunga. Urko awa peru. Mai oro deuta. Le au takas leiben. Per paunga siperia. Deutel man tamai tai, deutel man do. Tina Sam. Reni Fautauta, Nika Puna Tamau, La Pua Tamaloa, Taputea Toi Laudiu, Blantarvo, Ti Passa Tamaloa Sula, Ti Passa Tamaloa Sula, Familiatu a de Tono na watu kai kamu mode ya to tetai tai mi on pasa ina der mal fadal o pia nam na uruta vita o Soswani ya koko fatarina tu kuora petuno o Soswani e tiveni tavao de mamel lo patia o Soswani me tsera Samoa au Malua, me tsera Samoa au Malua. E pati tumtawai o Soswani, na vea au waa o Soswani, whaui, Peter O'Kenny au Samoa, te sere turu au vea Samoa, tong siavena o Soswani. Te akontanga te karesia, ara sera e titi sua, se ngonga Europa e te wati, pari i ane, na sotasi rei apa yomo, tu maali i ta vita viane, ta lenga awatea, na sera i akoko sapani, o sapane, whamuina meti slai, ta vaveu piti, Te ono pai atu whaun more toi pasau atu ofisa. Ta waweu whiti. Ta waweu. Ang kurata i wau te in. Tana loa sa muer le vai. Anai moa akara amo. O tamaitai. Tinam tamaitai. Pari ipnesa pawesi. O Mary Pasarina. Penelope Tangirima, Waitomuri Solmona, Mercy Samuelu, Contiru Isa Moimoe, Le Taui Siaunua Aperu, Le Taui Siaunua Aperu, Teresa Tai, Tu Planta de Vau, Odi de Adi Eleonoa, Patoese, Dei Fariata Paboma Tarelei ao Edua, ao Soswani, a Psaroma Tarelei Peo Samoa, e Simasi Sani Peo Samoa, o Sarki Uteo Peo Samoa, Soaro Filto Mona ao Soswani, o Amu Whakae vai Panoa ao Soswani, ko ai mea tā vita ko ai mea au Soswani, ta efu sarapu au Soswani, le maota tiso au Soswani, le maota
O te akon tangata kalsia mutalo tiner mutalo. Tun mali pena wa ikusa o pauli pa i enosa il mayama van fana lori diki taviu nu Raymond Taefu ta Mario Reava o mua o taware pawa tui maunga taware pawa tui maunga fiu yere o tinam tumatai el pise tarepo el pise pepero pau Brenda Aurua Siweva Tracy Ngatuai Tua Oi Lofaino Simtivarota Tuplang Tarvou Antonai Mema Vayaso Madua Isai Karab Kasamua Tatu Erau Tipasa o Sasani Neivuatua Kasamoa Wala Saura Pemita o Saswani, Solai Tavita o Saswani, Uasiu o Saswani, Lok Matsira Panafi o Saswani, Leaso Amosa o Saswani, Perusaya o Malua, Ti Akono, Tanta Karisia, Pai Faktai, Teo o Fanga, Ufinemia, Paritana inga saia terciano Masaru Tumaai o Wasayane Sai malo piri Sai malo Te whautia tia, ai ono moti ta wau o tinam tumaitai suia te misi e setaftu pero vai whare tala lei e pati lei dani fata siusta Violeta Possessione tu transarvou Ferneco Savdeo o Ana Chudespoen Pedro Samoa Tom Tatire o Soswani Tom Tatire Nai Famno Iva o Soswani Petero Paunga per Samoa Paulalo Pena per Samoa Suvari Dilo o Soswani Mosunarbao per Samoa Eric Mustalo per Samoa Benjamin Newell per Samoa Sorom Fatirua per Samoa, Cleito Fidal per Samoa, Neil Farenia o Susani, Tanta Tiakon, Tanta Tarsia Sira Saipani, Misa Tosi Upo, Tomanga Saimone, Tony Talai, Te Atawa Sema, Le Uruguay Tofu, García García Manu Ume, Taula Autea, Sua Malan Tumalu, Le Pare Taifau, Le Pare, Sua Sautonga, Tina Kutumetai, pero por lo que hizo, Mareta Firo Tamasana, Angela Pauma, Angela, que vai pai de Atawa, esta Tabarani,
le lua pu e nei le ap nei le pampa vai au. Vai au. Ya. O rive fatu fili le paita Pranta vou o mau turima Simona. Mau turima Simona. Allora sa vare a dele sa fatta siamo lam sul poker Samoa. Ma ilo toto au Sosani. Sevenifo au Sosani. Ma to fina tu fa o malua pana para fausa Samoa Fertilin per Samoa wa ngafa pare ono per Samoa pino fuanga Yeremia o Sosani sa wa fer nafo o Sosani il poioni per Samoa il fua tu polata o Sosani mo e nganga yolo Samoa te akono tana tare sia mafa fua faa mano fatinga te fafunai fo turukte so to permette sam fatu tada judot dari rotileti mutaftia du luaiva la topeti tu la mona sange masiafa tabeu kwatnoa sialenga hasi Tinam tumetai, frida lansung po, tui tupe i sataua, al poi maltofinga, pana i au taunta, lo sivale fai musasa, ai fua kumata fasira, a tesa sa popo, me atoa lei ne mia, tui tolvou, malai o talo, lei mawhanga, o te whanga le pā, ale pata, ko rima tamu whau Samoa, Ioan Samuel o Marua, par Nikosio o whau Samoa, Pati whanga Pritchard o Floswani, Meleti Sauruma o Floswani, Tau Maroto Sarvao o Marua, Maria de Ngoi Pongi o Floswani, Kore Vaufiso Mario o Floswani, Titi na Patari o Floswani. Me weti tautongo ti akono na te kaisia, le weti tautongo, te lea wainapa, tu awe titi, na watai sa i puroi, tari au tito, parna i pupu tapu, lo fie lei avea, ai rua psara, ko ngā tai rua, wasenga, ngā tai, lisa avia, tinam tu mai tai lisa avia, ti turama maria na ngoi pongi, venisa tango, te leo re lofo sio, ngā te ama sa tama, piva tau te upeau, suitarvou, tadia toa. Ata leanga, e pati so ura peo Samoa, e pati au kuso tau mate peo Samoa, au kuso a peo sem peo Samoa, Ioane tau ieru peo Samoa, para uina tau mua peo Samoa, o Rive Samuel peo Samoa,
Rofa are pe Samoa, pe Turiko Motu, pe Samoa, tofa pe Taia o Sosani, Paura se Ploni, o Tausino, David Mafua o Tausino, Kamuna Pei, Tano se o Sosani. E karesia ke a kono se napo sera, Kiwa Pito, le umawa vasi, kasiri, kaumui tawaitika, kaumui, na ungau rio, alofa to ese, suatio, te arimane toa pesta, matiu toi moana, nga ia ono pene, natu siri, sao komeri, sao, tinam maitai, nang maina tu poro, lena malanga mari, ma lenga mawafu, mia tauriri, Norei ale, Luisa Antonai, Luta Awa, Mei Amosa, Kuplantarvo Pernita Ayet, Tutane, Wawetan Rifa Samoa, Afatia Forniwea of Samoa, Tanaka Fata To Samoa, Penaya Robo per Samoa, Aria Pati per Samoa, Danielu Tupse per Samoa, Malwaso Artawa o Sosani, Malwao, Waifale Puriata o Sosani, Alpati Fataitai per Samoa, Mayakov per Samoa, Te Ia Satel per Samoa, to ese tu ia per Samoa, te akono ma tanta karesia na korseta, sao matravea tu matavai, to alo kome, talaipiti so alo taua, matai a whainga suenga, alo ina enoka, pa motauloa whareiva, pa taonga whaitasi, tongia morineu, pa wai tupu, wai o po wai o maftanga, ta wao te aina, ti aina. Te nam te maitai, nea whātō, era wanga nā Stevie, nani so Sofia Fiti, so Wale Rapena, Moa Se Mau, Enoka, se no Paritaonga Paitasi, se no Tiresa Sewana, Evelina Sidia Ade La E, Eden. So Blanchard Johnny Alcuso, o Fiti, Bamatau to Fauta Samoa, Rowena Babatau, Saito Lois Lene, o Amerika Samoa, Anapi Eti Samoa, lo Fipo Mareko Valele, Tiakono, lo Sayete Okamfai, Jacopo Kufape Sadeli, Pesa Samoa, Peraimo Titi, Samoa, Penny Mayanofa, Samoa, Penny,
me mose alone. So say te o do le tau lopo whape sa leri tau Samoa. Ngā kua le ata reimu sa whaitua tau Samoa. Pilang to le fo tau Samoa. Prisa o i tau madua vi se siosanga. Patonu a anke siano me futa nieru tau Samoa. Matanga wa tina. Sidine ala vai, mo masa da na, me funefu ko bati, sina modi, niva tupa ila vai, fei to filau, ko tai mareko valele, fai mfili finau, no au sala paresa, eni na nai turite. O sfono fefilia mai komitope, tanto to ti akono, tanu to wa muriso a pe Samoa, a lo fare loa pe Samoa, uta ulu fa poi ti akono, e lama anao pe Samoa, o kisaita yosia pe Samoa, Rupia Paolo per Samoa, on Sem Mareko per Samoa, a Safo Yosef per Samoa, o Nanai Sawamonga Nai Ti Akono, per Pautu Ilunga per Samoa, per Lini Tawilo per Samoa, Ta'afa Ti Akono, Tau Tero Fiti Matofeo o Toswani, Vidiamu Chanfung per Samoa, Sidiana e se mutafa o Toswani. Tau tianga mamea per Samoa, tau nieru lava per Samoa, e Perone Futi per Samoa, e Josefa Tiata per Samoa, ma tau tia mene ti akono, Tusa Pasifika o Toswani, Pita Torefo per Samoa, tau Bebo Fiti ti akono, o Mua Fangsua per Samoa, ngā manmana la kisa to Europe ti akono, manu to ao Kirisimasi ti akono, sunga Alsano per Samoa, tuia Presta per Samoa, e Noka Abraham per Samoa, Paaditau, Kirsoma Filipi ti akono, tu Iloma Faitasi ngai a Osani, Kineti da Pepe per Samoa. Komiti o Fea Usese, Kata ta whala aure o tupo ti akono, Fiti se maia per Samoa, Taifuloi per Samoa, Nai pa iutu nai ti akono, Wedese mutano per Samoa, Le maru a Perioane ti akono, o Teta Taudaro per Samoa, Toinumara Ioane ti akono, o Tai Misiaita per Samoa, Yuri Monanu a Ososani, Pare tapapa to finga lua ti akono, Nima ti atia tuala lei ti akono, to se partit per Samoa, ai ono afa ai ono ti akono, sa ngongo ti akono, sa ngongo ma ai mau tua per Samoa, ma ai mau le tone wiri per Samoa, ton mawafa per Samoa, tonu te mea whapio ti akono, o ia kodia per Samoa, Watson kodia, Watson ke malua per teumu per Samoa, le pena no whainga per Samoa, Komiti wa onga, Fred Chef per Samoa, Misa Navy Collins, Dr. Kirisimasi Sanaa per Samoa, Amosa Vaitoe per Samoa, Talavle Taufao, Taufafo, Tuafaf, sorry.
tala lei tua whafu whau Samoa. E noka poniu whau Samoa, e noka Dr. Tabitha Mariko whau Samoa, ta Kaio Maiawa whau Samoa, Toyota Ferrani o Apu Tiakono, Mapu Leolo Tifi Tiakono, Seti whau Samoa, Niuma Ana Kereta o Soswani, Arnold Fautanu whau Samoa, Matuolota Tabitha Tiakono, Dr. Fatpotu Suma whau Samoa, Tumeu Leota whau Samoa, Mutelu o Ngeuta whau Samoa, Manuao Tuidunga Tiakono, Sau Tiakono, Ropi Leota whau Samoa, Tanumasa Tuatongi Tiakono, Tutongi, Kai, Famafi Tiakono, Rosita Esera, Komite Tinae, Kuao Fuimono, whau Samoa, Ron Stanley whau Samoa, Tunfono Pula Tiakono, Matuao Rea Ana Tiakono, Nā, Lilo Felice Tiakono, Matuanoto France, Fata Sliva Tiakono, Fuimono Kerite, Taunima li ye romi lava Tiakono, le mafa fatase Tiakono, le mafa ta whainga mana whai Samoa. Tupe awe rua whai Samoa, ta mea si wao Tiakono, ta mea si wao Kui mono le vai e whaoto soani o wata tai puroi whai Samoa, ma tua pulonga Tiakono, Temi whatonu whai Samoa, wai tū palare whai Samoa, wa ngotia pere wila tukuola Tiakono, ma ta wheo yoapo Tiakono, aro whorui Tiakono, Henry Ito whai Samoa, Henry Ito, Nan Papa Fausia Setu, Komiti Whamsionare, Josefa Iwade whai Samoa, le leo tuiawii Tiakono, Vedi a Osaswani, le ruai hadi o malo a siata Tiakono, Taroli Noa Tiakono, Teni Amina Panali whai Samoa, Neu Manase Tiakono, Neu Manase Tiakono, Taua Yosia Tanielu Tiakono, Taua Yosia, Pastor Ioane whai Samoa, Dr. Waitusi no Koinga whai Samoa, Alo Peter whai Samoa, o Tusami Tofi Tiakono, o Tusami Tofi, Ioane Petaia whai Samoa, Te Osim Teia whai Samoa, Tunpopo Patu whai Samoa, Maro Afia whai Samoa, Taiduvao Viali Tiakono, Patawolofa Matai whai Samoa, Kisimasi Moaava whai Samoa, Tanala Whaete Te Manu Tiakono, Tamuta Mtaafa whai Samoa. Tai, komitupe, ya atu ya temanei, ya marilau-lau, Whiro tau e ngare, ia rewa iai, tanto tō whau Samoa, tanto tō wa murisu a.
Ya, wa mnato de wa toto de ya dewa mai atu fapi falu mai tenu to ina tensione manelava matano io sia i vede se to ina tensione soti to ina Mitia tama asutasi ngutime toina mia sewala toina makirusa potsano toina saitumua tafawadi toina leonga li tanwasa toina Karena ku fatai tavau ya kuntoina tentari ngafa kuntoina ko mai da soa tuna kuntoina vesin mafa ya kuntoina shako yoskatea kuntoina ya kopol de matfanga kuntoina e toto fa potanga ya kuntoina Simeona Taifu toina Korea Fiu Korea toina Materida na toina Tomanga Nai Tia toina Viti Tuare toina Po Prey toina Jam Finau toina Apere Umoenga Sofa Tia toina Awa Angam Taafa toina Jonathan Faiwaso toina Siu Tuikana Vaingafa Tia toina Lau Ere Tutsila toina Taya Tuipao toina Lau Fiso Taua Tia toina Pare Uro Manau Lau toina Wa Sepi Pai Awa O Sepi Pai Awa toina Food Pule mali I fuko Tia toina Patu Tutsetu toina Au Kanga Pafia toina Ia Tia Liko Tia toina Wa Ailua Patu toina Anturo Pena toina Ia Kopo Israelu toina Tariet Pareao toina Le Tufunga Tavita Fuimono Tia toina Ko niu whamausili toina Ia Tepo Whae toina A Leki Au Anae toina Ia Manuo Afa Miliona Tia toina Vai Ngalo Maua toina Mau Fiaosi do Pena Kua Mai Tia toina Mau Fiaosi Kua Mai Tia toina Aina Pateo toina Patu Saf toina Pawasau Au Nese Tia toina Au Waa Pesta toina Efu toina Mori toina Tupuivao Tau Petiti La Mesa Tia toina Miss Padauni Fatau toina Tau Tualo Elio toina Mutai Absaloma Tia toina Film Teravea toina Saakoviki toina Tori Masiari Samsoni Tia toina Nomineta Simano toina Taiki Yoapo toina Tisa Samuelu toina Simona Avaia toina Tuakoe Au Sange Tia toina Pati Vili toina Pasalafa Alavai toina Le Maunga Whamotu Fiso Tia toina Tun Moso Toriola Yosia toina
te reta fufiva pe toina te fatuna si me avao ti akuntoina le asa kupai pe toina pa savare le lua pe toina ia fia tore poa pe toina te smeta funsanga pe toina tu dau tu ala va ti akuntoina Danielu ti apneru pe toina pa le mira pena pe toina te wa muri fasi toma ti akuntoina Samuelu Tuyai pe toina risazione ete pensione toina pensione mam atu Samuel Tuyai pe toina risazione ete pe toina io Jonathan Nieru pe toina Reti Moinoa pe toina pensione Marini Evide toina pensione Nade Mia toina pensione Vedete to edoa toina pensione Vita Roma toina pensione Teutone toina pensione Josia Evide toina pensione Teusian Soti toina pensione Patauloa Mawanai toina pensione Daniel Mamea toina pensione ti toina pensione toina pensione Lucky Slade toina pensione Utfuna Seri toina pensione Senara toina pensione Vita Onsemo toina pensione Tumavidi toina pensione Timoteo Moimausu toina pensione Josefa Tui toina pensione Peteia Rokeni toina pensione Jackie Brown toina pensione Pa'aunga Matatia toina pensione Siloa Bolonga Yosua toina pensione Giolo Tawati toina pensione Roma Enosa toina pensione Alosino Vai toina pensione pensione Watua Muru Samo pensione Titi Etuwati pensione Sero Prana pensione Yuperia Mia pensione Afina Timu pensione Aufainga Devi pensione Etewati Rapena Samo pensione Taihia Hasini pensione Ufuite Vale pensione Ercosi Vediamo pensione Mutfasau pensione Maimosa Pneru pensione Lancelota Octavia pensione Sideri Tawaifainga pensione Langataiva Eloa pensione Paulo Correa pensione Lupiraka Tetaya pensione Litara Tuimawaruma pensione Mafi Samoe pensione Paitama Ileota pensione Hotel Perlini pensione Arima Mamea pensione Esquia Peneweto pensione Larry Williams pensione Dr. Tisi Subani pensione Ava Enrico pensione Nuosala Harry pensione Ioni Alori pensione Meki Lavi pensione Jacopo Mantai pensione Oppiamo Teticono Mane Io Fontere ya ole tatu sabranga dia te ona afin nang doi nai tu sama sama noe padat Nalo, aftai lo sa. Ya.
Au iai ni suafa ua le sao na whamauina ia whailoa mai. No whionga le te telefono u whamawina whai whanoi o tau mai, le a whakeo na loa i le whanoi mai teni mea lofa whakeo Samoa so sa iete le autu mwhai, whanoi mai tanto tō ti a kono o komitope, whanoi mai an ture o pena pe autoina, komite o autoina, whanoi mai tofa matuainu i a koko ti a kono komite whiausese, whanau mai to tua o le reo, kai whiau toina komite rau toina, me whanau. Ai, ia, sana mai. Tanga wenga Queensland pa mole ni suaka o Tina te mai tai skono ia olo o iaile suaka o Sina se manu o sa ole suaka o Sina se musapa pa mole lavo pa monga le kalesia Sina se musapa Queensland. Sina se monta. Se monta. Na kawana le, suaka re runga resi, are na whasao. Tai, this is ia, Allah. Panga mai le ale te lewa mole. Panga mai pa le te lewa ngona pa mole. Amul mole lava. O ingor pura ngava imonga. Tele malo aile ole tele. Amul mole. Tele Fia i doa le, ai maunga, tu mai ta manita ngā wenga i ana. ai maunga. Koe maunga, lau tere malo. Kui whore mai ki a tina, kui whore mai ki tina, a mori kai role le mai. O tele, ma tele a ti ela e. Ana sau la e u. Amul mole le tele. Te whai tu le whaira kusam tanga ruenga e ur pao ko koto suaka te a me te tele malo. Ta tachina Ia, sana mai. Pa le panga mai le pa le te lewa mole le ngon. Ulenga le pāmaro tu whanga. O le tia kono spono, lolo fie, le ava e leo le ava, le avea. Le ngon baptisoia i tātou e kalisia o ao. Le ava la e i a bi a sa o le whamu. Le ava. Le watwanga. Le ava. te ia na ana watu ka mori Le ava. ale pate. Papai. Olha assim, sana mai. Si fa maure so fa da. Le kile mai re. De Le ava. Nau sunga i le te whono le usunga whono whare aridi sa whatama si umo le sua forte a kono na pito e nunga o le mawha fua waa o le vi fua waa a e reo fua waa a mormoni Tai. Ja.Oi voi le. Ja, na Amerika. lo vianga le te whono le usunga whono Amerika pa mi mole o le numero pitu tunga li matai ernei ai o matatia pa mi mole matatia matatia e se vai do i Patai. Ja. Ole aule solo toi tanga kilang. Sana mai. Anga mai fa le te lewa mole. Papai.
Kare o kele mai. Ola. Paona mea. Testing. Ya, baptai no lo wabanoa, la suna tai kono, o le matanga runga ya Kilani, o le itu la o tolu, o le suafa ota ilei, o ota leiu, o lo iaile, tai tusi o le I, e tui I le onga totonu, o le a ma le la, o ti a, Otra dei. I la I, Otra dei. baptai lava mo lo wabanoa. Te. Ya baptai. Lo falo lava. Tungan te tai kono Ya. ma lau lau. Sauno mai. I on sana venga le tuotane. I le ti akono sa mai tai. O kia pasau ina pai o ale mono iai. Vanga na mo ti kolosi. Ai le o korsesa. Ama mole. Losse. Te seua. Del section. Di tu Ai tinam ama ese meta. korsesa. Ai tu o kolosi ama mole. Vanga na mo ti Lale kolosi. tuotan. Era la. Ia ma lo falo alava pasai. Ya sauno mai. Mali mali na lau. Ia, e awa e domingo o fai. Ile anga abe fu kala pasa pico le kalesia. O la ulu mo leo ta es tuala. Tele tangaro. O le vai bauma. O le malo se le vai bauma. O la ulu mo leo ta es tuala. Ai le o tau la le sa wai fa le mole mo le ngau fa lalo le suga ile. Le kus. Wa manino fa ko fonga tuala na wat. O ia te. Nga te kono ki. Te no fa mo mole. Tuala. Ya sauno mai. Kono. Ia, ka kai mo le noa la sunga le te kono. I titila nei le tanga luenga Queenslandi saute. I le tia kono lona rua i le ananga maulalo o tupai le vai di dingi ngai sa o le amatanga. A lona fai unga ai lo sua ai lo sua fa morbole le ananga maulalo. Pe sawa nan tanga. Te sawan tanga vela fa mole. Queenslandi saute. Tia kono lona rua mai lalo i le laina fa morbole. Pai le vai di dingi ai lo sua. Ai lo sua fa morbole. Bom. Ia, so fai le vai dingi Ai lo sua. Ai lo sua. E avesse le come di Dio. O ma di una luma le au ma le nga maulalo. Pastai. Baptai. Tunga tete fono. Ya sauno mai. Tunga tete fono. Ya. Ya. Sauno mai tama. Ata kele mo le ava noa. Mai kono ma le whaalo alo. Nei fono mal. Ia e nana. Patulawa stua lalo. Lau. E whaalo alo. Ia ole ngā luenga ia whai lau Christian tā ngā luenga sa tau nā o mai leo nā tu suapa o skono. A leo wa kolinga mai o tele o mele te whata. Nā whatua leo te kua lalo ma le whaalo alo i lau. Ia ni a whaau. Ia e tāsanga ko imi ngō ia whaasau e suatu nā o whao atu whaasau ngā. Au whatu atu i lafo e whamaunia tātu skono ne te sanga. Ma le ngana whaalo alo, tātu taini. Baptai tama. Sauno mai. Wa manino foi la to fa fonga wo lo e sidi le. Ai go fie mai manino le ia. Pai lo tusi o mtanga longa fa mole. Ya a fai wo se ona tusi le swafa. Fa sa o mai. Mai le lisi fa sa o mai. Ona fa o mai le pai lo tusi mo tato fa mau. Ya. Le o tal pe ngai le. Pa penan fai ia le aole tu matua. Whaftai rau kionga te te kono mo le aga noa. O le ua mawai atu le whaasaonga o le tele o suafa. Le fau whaatu le lafo le te maa. Mo le whaapaseina nei tau launga. Ai wau tura i atu lava ma le whaaloalo.
o si mea tate kia manino ai ona o leo ta vai atu te volau o to tele ia o madua o la vai o to sinu ai atu sai ma le fa vai e do ilonga le no mo na tu foi se fese se inga ona le fa vai ra vai o lo fai mai fai fe au ma o fe so soan na ia o ma lua ma tam tanga luanga na mai ana koe tu ese ono le fa kunga le fa vai mo mua sa na o le a o sa na o le fai fe au ma o a tal vai le swing ole le lo mo fa vai le wa ia fai fe au ma o so so pe o le o vai se ai o ma lua a to foi ma o to sinu ono le o mo ta ia fai fe au ma o so so an la le o te kira e ko te vai ia o le loko la le sa pe ta dia pe o ma lua ma o to sinu ai ono le pa kuma le fa vai na o fai fe au ma o so so an ia na sta sana ko le sa o le vai ma lo fa lo Aftai na fai o manino le fa vai ia o le na lai fa wa na fai o manino le fa vai a fai o le ta o le fa vai ia a fa vai le o tato tau muri ai ia o le sosonia tu le pa fa o fai mo soson ia a fai o le si fasili ia ma o peo ia sa no mai le mawat ia sa no mai le lo o peo mai pio sosonia tu le pa siri le ia sa no mole o le lo mo fa vai le sa ta o le banga le manino al banga o fai te au ma o so soani o le un fa poco ia le so soani ile o so soani a o le fai te au wa lu ia fa tasina ma a o ma lu o no ia le tal tuma ia o mai ia te mi fai te au o fa pa mo fiena mo chalo la si fia inisio o le mamalo mai ia me skoia le fa pulpulanga le temi sa fa ta tal no ai le paisi di banga le man tau sa mo le mai inisi tanga wen a o le fa pulpulanga na ia o fai fe au e la vea umma ia ma o ma lua a le au soan ia e sia au soan o la fa popo na ia soan o lo fa lo tai wa te manino ai ia ia hoi le tuaso ma le taimi o ma lua tau le a la ko taimi ma le tuaso tai Kau te fono. ia sauno mai Tai mula no ta man bole le komiti aunga. Ia ona e tsua ko le sumel fa fenga ia mosa va toe. Ia ele us fono o lo fai le tonga tia kono ma pule o lo tifi fai misui ole. Matanga lwa. Ia fa man bole tu e se le tsua ko le sumel fa fenga ia mosa va toe. Ia male ta mon mole le ngol show te mai le si tu le Collins mo le falol Artai e o fia i foi ma komita i tasi i le fasisilanga leo amo na watu a vapea i le o sao le wha mawina soafa e a po o iai foi se swinga i sius fono e a o mamai le whaila tusi o manino e a vaftai e a tonu o lese sifsili e a le aula tu mai tua i ulenga lea mankau tanga luga mankau kai tele lo fionga te te fono a ole tula ia tu le pa mala mala manga le salmo e to i le pinta tu o i papena e le pinta tu o papena o la mo mono o tonu wal swinga le na ia talwai nia
Ele mawhai la na whapea mwhai e tangata uma on whaamtala whapena. Le tautonga lewa i ele whaawai. A whapea mai lawa o whai whi au. Maha o hao soson. I o na. Ele whapea la na o ena i loiloa whaawai la tu te malamalama nena. Le tau whaamalamalama. Tātou umaru tau whamal whaawai. Tau on manino tūlanga na. So atu le anta ngā luenga manukau ma whaalor tele. Aftai manukau. So ele atalaya. Aftai soson mai. Ya la hamawina foi. Ya le aole tu mai I le mawatu tanga venga le aula Au taitele lau whiunga te teifono e sera mo le awanoa. Atu lo foi le tufale o tomao le kanisia. Le laulau al fontele ia mese le paia o le fonosu o le kanisia o le tausanga. Le e le wha pina wina le pina ngalo o tomao le kanisia. Ai ono wa te oto le whaamai. O le whaamai na wale e te iala I whia uma le whakasa. Pei foi lau le tusi o ngā fono tuma. Ka peo le tusi leo o whaatasi maa le whaamai. Turanga leo sau noa iai le e le o whaite au lava o lo iei tonu maa o soso maa o amanua. Tātou o pia le whaamai leo o spela le leime lava le whaasa moa ma le whaaperitania. Whaite au maa o soso anu. Ministers and lay preachers. Ina ia awane te seina le finangalo ma tō whare kānesia. I le wha li wina o tātou whaamai lea. Te langolango ina I le finangalo manukau. Ina ia whaatawina pēa le tūlangolo e tātou whaamai. Ia I tātou usunga whon whaatai ma whaanoang. Whaatai e leo wa watu le whaamtalanga tatia mai o le a sila iai le laulau nei. Ya, itu saya tuas fam telang. Ya, umat tato marau longa leu fai. Ya, sama mai. After tele lava mo le no tu mai. Ani ya. Tapa o tamani. Ai pe no tu atu e pamana tu pea. E langa ina le sauranga le. Tata I fono tama. A fai ese mata o pe langa tila fa pene. Tawana mai se mau. Ai le anganto tala no. Pawan mele. O sia pasi o tātou suis fono. Ka ngā solo tātou fono. A o se mau langa mai. O se mako kongo kou. Ia tā ua le mai se mau. Ina ia tala no le iai. So whata oto son tūlang. E tau on ta o toai mananga ton mai. Pe o le soso atu lea. Ina I tuina mai sili. E taia I loa ia tātou suis fono ma talo lava. Tai, o le atu inatu le fisili. A whai o tātou talia. Ia swafa. O usu ngā whono mai mtanga ruenga a tō whoi mo komiti, whālapa kutonga, se I vanga ai nei whaasao ngā iti. O leo ua whailo atu I whailo tusa mtanga ruenga I whape whoi komiti, ina ia whao mai whaasao ngā. Ai a whai o tātou talia, ia suafa ia peo na whaamawina, ia sauno mai le ioe. Tai. Ia. O lea tātou Ia, o le a tātou sea el numerono. O le a taoto le pepa o tispaia, se I maea ia tololoina o whamanuianga, numerono. Ia on tātou whangasolo atu le iai, le a misil numero 5 al teminei. A la tātou sea el numerono. Sauno atu le whenatusi, whamanuianga mo nei fontele. No whiwhata te whono ma le ia lau whoi le maru ngā warunga I tu whaiota mā. Te whoi no wha komiti ma le whai o kōntanga. O rau tam whai rau nātu ia whamanuianga o whapeo no mai. O whore le tere nā whā. Mo le kōntanga nei tu sanga. Ua ui mai nei tusia ui mai rau pisor pei rau tusia wau.
ia o te tuina tuloa ia le anu susi ia whamanuianga o usui o Fontele e kane sia whapatong ke Siana Samoa mai de fono e kane sia ke Siana Samoa pa e ka sa tonga e kane sia ke Siana Samoa sungai e suafman mano tātori i paola o Yesu Kiriso whaiado o depa tawa ma fonga ta mori o le fionga te fono Reverend Aisori Yuri Mare Laulau o Tfataru Fatu i le fionga te fono Fontele lau sunga Reverend Autame Sera lau sunga i sui te fono Reverend Elton Mosa Yosia Mare Laulau le paia i saufa inga te maore karesia mpatua le mamaru no fua komite le karesia le paia le whangaruenga tofi mpatua pa peso i uskono umar Fontele tausanga lua whenua wha tā lofa lava ma nor ngā due ma nofo i langi e ma i taua fia o le karesia tu ma urung pervi ingo le tua a wa wan whai pia ngā runga lei mo on tangata lotu uma mai lava i tātou mātua ma rolo ma lo ia se ia o i pepe mea ane whakasai sa monei ma tunu i whafo o ma e fide mufo i le nama i aso i sauni ngā lotu mwhaia ma whontanga ESS sa whianga iai karesia ua le ngata i komiti ESS an maftanga wao nai tinao le karesia. Al neva yasu de alwhaiva la wafionga te fono ni lau ma reu sunga fono uma ia to ai pea le to ia pea le to wha whaari le mana o le ngā ia i na i tau lau wha mo le karesia ia ngā runga tiae o wār wha sitsire no riinga o ta wha au siri lang e tā pua i tarpea le fono e karesia ke Siana Samoa a wāu tau whaiwa whare ngānga neiva yaso. Whaftai, Reverend Maunga Motu, whai rau tusi fono e karesia ke Siana i Samoa. Whamanuianga mo Fontele nua whenua wha, tā lofa mai o te tāofi, preata o toia sa o le mawhiriwhiri ina nei o Aotia ma ona to ia lea o mātou i mana o le wasa o te re musa i wasa pe mātou te musowa foi i asa ina nei lilo le fui a seunga ona whaitawina lea o mātou tangata e whaintāre manu whaarolo ngā mātou te ngā whatauri mai nai so mātou whai mātou whainga ai paano whirim koi ia eren whai mātou whaituaina ia pe au i rena. Mea lea mua se wai no mātou waa iuta whapeane tu lou Fontele rua whamarwha tu lou re karesia wao tu lou nawa o tau paia o paia re popo mpare solo nunu watu ia whatini o tausana o Sam whainga a wā oe manu mai langi o manu. Oe o manu mai langi ia o leo te o tae ao Samoa na tuta iai tofi o rea tua si ese. Na o sunga te fono marpa ima urunga lau Fontele rua matwha mai whatua sa o whainga manu ta maare karesia whatua na nanta e o tātou mātua pensione mano lo na o whainga runga tofi rea tua i whawhingaina ia mwhai whiam whatua nofo a komiti ma le manu au sfono le mafutanga tina au le sunga i le ripure ma le pertua polisi ma whawhai whiau i ar au tau sfono tu kulanga o le karesia se iau lawa i se iti o le Fontele lua wheru wha. Ma tau teo whorofatu suafo i su kiriso le au le karesia papeatu i manu i tere le Fontele lua wheru wha. I autu mai le tua o tau whinangalo i le sosia o lona mata i Saupoto a wā au whai whai o le lana whiau maritara le lei manu i tere le taitaina o Fontele o le nei tausanga lau sunga i te whono mana pa ia lau o Fontele ma tau te whia whamanu i atu foi i le sau ninga o le pensione o le nei tausanga i a taitai mai le tua i le tāwalunga o le soifua au na ana i pensione lua atu o pā. O se lau lei po nei muri atuai whaatai le a wau na au tau tāpo i talo i le au noa
ma le natu mai I le tu whaatino o si o mātou tau whai ia tunu e mau whawhaitere mātou te whia whawhteia po I le sunga to in whatonu Reverend El Whatutu Setu me ripa whapere sunga I to ina Reverend Elda Awhanga Masina ia manitanga ruenga lau mua o te roa o no o le nalanga mānosi mareanga le leipa so I so mātou a onga I nutira nei I whaftai tere ia nofu mai le topu putere to mai se ai o le karesia mlon pingaro I masa fia o nei ola ia siri on whasisirina on tuapa I me lei me tau o mwhai on tātou whai e tātou whātou tua I man o Kiristo. A re reu vai sena, ia nofu mai le tua, ia I mātou o onu whātou wa, man wia kontere, man whānau lawa, tasi ma fitu, man whānau. Pen pati mai, o mare, o loa tani o tai. Ko kāmpa manuianga mo le kakasā, au manana pontanga, e le lua oro whā. Rōt pa ia man maru e kasi whapaputang te Santa Moa, maru ma te sida ese o le ao le karesia, Iesu Kiriso le ano le tu soipua, whatana whātuai, ma whamalo e soipua lau dei, ma le langi ma mai lau sunga I te pono, ma le lau e puntere. Lord Foy sa whainga komiti ese, a pelo lore karesia wao I ontu nang whalupe, o le maru sunga I lau whinga ruenga le tua I tanga ruenga, Urenga mare urosi sa moa mātunu mau. E whamalo whataro whātu I ro o tauso I whumawa, ono re rof tausi o te mā I langi. Ai a veru whatawa e whai modeo o mā ua, maro tō rua, mar whanau whāreo atuai stala I whianga iai, man whamui mua sko sipi I whai ronga whumai. O lo whianga iai o tāwha I nusinei, e whapēsia ngam whātai I lau tāko inga, ma le langrong sua mātou tau whaiai I suenga. O masino ioni dua orua whā I tari mai o le sunga I le profession tau te siri tāko le sunga I a pō tupelko te ama ea le awa I atu fontere manua le a whataunu ai le ripoti mungui o te wha mungui o te tusinga I a ma whatatanu ai I wha umei no tūranga uma I tau sang fōgu a whirwarema e tānum whamoemoe e ire whioson mai ranga ngore tua I am whai whaawina ire man whai unga o tau sanga a whirwarema. O le being man whaatai le tua mai Iesu Kiriso whai a siri o lo whātu si mai whea rona ngā ngai whāsua mai I so mātou whātau waa I suenga. Whaatai langnang sua mai tau suan ngā los mai le kai si au au. I le ngata I tupe wāre Tawa so fuanga ia ai siri lau kaitalo, matapu inga mai le lau mua I malua, o lau talo e mowai malosi, e tau taua o mafu whaunga su e ateri, o wāse ai o tari sea mo lumna. E le lam se upu mas whamtaranga I o mātou whanau, ai taram whamoemoe le ngango le tutoi pua, whamonuiam taitaina fuafuanga uma, ana nana e tari sea ala whono, o le nei tau sanga. Ia whai wina manuia, ma ia whai lawa lea, ma o sewi inga, ono tātua ia Iesu Kiriso. Manuia re ngātu whono, ma wa whoi so mātu mānosi whatinoi rā onga, ai whoi we inga le tua, ano whaanga o pēnika, a me lia whalawe, mai le whanau. Pati mai, kātou taria whamamianga, whanau a onga le karesia. Kai, Mo e kare se whapapatau te Santa Moa. Mua lawa mpatara patu swapa man malo o Iesu Kiriso no tātu wai whaola. E paia man maro puntere, e le suai lau whiawa te te whono man lau lau a whono puntere. O tau sunga I te maare kare sia, o tau sunga I to ina patonu, sau wha inga maro to ina, tai nane paia o rau wha inga anuenga I whawhia ngai un patua. E le whangaroina po I sau wha inga maro whono uma, o matanga ran kai tasi tai nane pa ia maru e kare sia wao ua poto I marua o wad kontero le nei tausanga ua wherua whamā lo na soifu maua madlangi ma leawa tere ma so whatau waa
e whaleoina ai le loto whaapeitere i no mātou titi. I lo o tō titi whaitama, e ana ia o tō tāru ma tāpua inga whapea tupe pa ia o fua ina wāni nei a ini a whenga iai ma tau mwhai. O i nawe le whenga o whia whenga iai ma le ona o tawina ai o tau muri lawa le alofa tuti loa le tua. Mātou ki tāpua ai ma te tāru pia, nei monuia le puntere ka le sia pere i le loto i le nei tau sanga. Ma i tō ifo whaawanga manuia o le tua i lana i tāle sia, a peon tangata loto. Ia manuia puntere ka le sia wako tau te chanta moa ma tunu i whafo, ia ma ia i pēr e nganga pa ia o le tua i le tō wha ma le utare ka le sia, a peon tangata loto. Lokaanga, Mariota, Mavidia, Seiori, ma le whanau. Ia o tākou neile na te. Mai. Nau o tionga i le te whono pa ia o le. Ta māma no wha komiti ma le ngā whono maru o tau o whamanuianga ia mai i arong whanau o whengai na o onga te o na whakongai na whaewan. Mai lo, whaafitai, a whai ua tātou talia, ia maloloto fia, whaatasi maloloto whaafitai, whamanuianga, o tuina mai mo le fontele, ia sauna mai le ioi. Mai lo, whaafitai. O lea whaatatia ese, ia taulmanga tātou fontele, paisina mano longa mo 10 minute a mai a on tātou a ngai dole le pepa o tuspaia, lea o sauni mai ai, ia le polisi whawhai au malua. Lea la whaia tātou maro longa 10 minute. Tai. Whaftai lau whionga i le. Whaftai lau whionga i le. Te whono mo lau no o tui mai. O te matuai, o te muai whatulau i le paia mo lungo al fontele. O malu taue i le mo te whono le kalesia i malua papa o le nei tau sanga. Lua awhe lua sifuma wha. Tulau na lau. Me whio lau whionga te whono al fontele. Au sunga i whawhengainga, e sera. Whio lau whionga sui te whono, to ina whatonu i atu moso i o sia. Whapere paia lau a whono. Whai lau tusi au au, lau sunga i whō mai whai whiau, te psia lei lua. Mal te uloa au au, whai whiau i amir pōne i sao. Whio whoi lau whionga i te whono, komiti atu maa le kāne sia, to ina whatonu i astasi timi. Whai lau tusi il komiti to ina, to ina whatonu i amuia se wala. Whapele malu i to ina ma o tau whaltua. A whia whoi le paia maurunga, ia whionga i te whono, ma lau a whono komiti ese le kālesia. Whapea sui manu. A le tapo inga mau whoi, ta maa pensione i whaltua. Le paia maurunga i us whono umo le nei tau sanga sunga i whawhengainga, Faltua, sunga i ao a whionga i tia kono. Faltua, whapele usunga whono o tupulanga tinām tamitai. Le whangaloi foi le tau whale mau, pa i o kolisi i malo nei. Sua lau sunga le li pule, vai tusi no whainga mal faltua i amile. Lang sua sui pule, vai whau whai aonga ma faltua. Skorsipia le kālesia ma faltua. Tai nane le matua ia malua. E o wholo whaat fo i tapo inga malu. O lo whaafonga tapo i mai. Ma lo le soifo maua, ma le langi mātafi. A o le inga i le atua, o ia tapu ao ina lo o tau soifua. O a tātou to e whisila whai ai i malua nei. E soa le pule, ma whetala i le uta. A wāse manuia wha awau o le tātou e kālesia. I le taitai ngā malu o le atua tō taspaia. Kato moana. E whia whao ngā mau ili a tili le nei pepa. Me wha mui moe o le tai ala o le fontele o le nei tausanga. Wha manaina e le nganga paia e a tia e le kālesia ke riso. A wāsa sao i a manuao i le soifua tautua. Ma le ola whai taulanga o tangata e whakasa. Mo le atua malantala lei. E lua ni vaenga o le nei sa ilinga,
Ma o le anga i le vaenga mua i le ilo ina o winga upu ngalue o lo taiala au tu wha mana ina ma lona whasota inga ma le upu a tiae. O le vaenga lua o le nei pepa o se au te lenga i le whasota inga ma le manatu au tu o le nei tai au i loa ina o Iesu e pei ona tō matau inai tātou e le whionga le teitei whono i le tapu i ngā mata. O le tū whātasinga o ia manatu au tū e whāwai ai le neisa i linga e whāpea. Whāmana ina e le anganga pa ia e atia e le ekalesia keriso o le iloa ina lava leo Iesu. Sa i linga. Mo le vaenga mua o sa i linga i winga upunga lue o le whaamana ina ma le atia e. Ina ia whāpupula atili o laso tanga tā ua i le au nanga wha e whakasa. Whapaia ina, whaamana ina o le whapaia ina. O le upu whaamana ina, wa o whaanga ina e wheso tai ma le upu whapaia ina. E pei ona whaari liu ina whasa moa ai le upu Peretania sanctified. Po le whaopunga to be sanctified. A le upu whapaia ina i lona whanga ina i tonu le tuspaia. E whesota i tonu ma le tūlanga pa ia o le atua. O le manatu e whaavae mai whetalainga tu saa o le atua, ina o ia whasa o loto lona nuu mai le polonga i ai kupito na ia whetala i ia pa ia o tau. A wā o le li ilo o tau atua e pa ia la vāu. Pe e o ina iai le tusi o le tiko. Lona winga, o le upu pa ia, o se tasi o nā tura o le atua, ma e whaasino ma patino tonu i le atua lona whaangaina. O le pa ia lea o le atua, o so se vaenga lava e whaso tai mo lona tūlanga atua e pa ia lava. E pei o le mana tautua o lua o lona nganga pa ia, ma e o fo i lona suafa, o le suafa e pa ia lava, e pei o na iai mau o tu inatu. O le pa ia lea o le atua ua whaasafua mai fo i tangata, ma ua whapa ia ina ai ma le tangata i le vātapu ia lea. A o le pito la au o le tangata ua whapa ia ina, o le mori maua tu le li tūlanga pa ia o le atua, ma o se au penga ma losi fo i mo le tangata, le suafa pa ia ma le mana o le atua, e whaatino ai le au nanga, e peio na iai le valawina o mose. A le aila le atua e pa ia, po le pa ia fo i o le atua, e le ai fo i se tūlanga wha pa ia ina o tangata. O le pa ia le o le atua e a fua mai ai, ma e wha po ngai i le ola wha pa ia ina o le tangata, po se no fuanga po ni mea tō tino fo, ma le wha moi moi, e wha tino ailo na fina ngalo i so se vaenga, wha ngai ai le soifua ma le ola, i le au au nanga o lo whai. O au o ngā tūpito ia mai tusi e lima mose, ai mai se lawa i tusi o le soto le tiko numera ma le tautau nome. O lo o maa io mai ai le wheso ta inga o le pa ia o le atua, ma fōlinga wa aia o lona whaali mai. Ma tū la fono o le ola whapa ina o tangata e tapuai ma au nai i le atua. Ma e tū mātila ai le tū langa o tangata o whapa ina. E tāwa vai e se ina i la tau whatasi ma mea tō tino, ua whapitoa mo le au nanga i le atua, mai le lio māsani o se whaputuputonga o tangata, ma mea tō tino o aso whaiso. Ma e o whatasi lava le whaamoe lea o le wawai e se ina o le tangata ua whapaia ina, ma mionga pūlea maanga tausili o a mio whale atua, ua tatau mo le whatino ina o le ngaluenga. Ina ia i loa atili ai le paia o le atua i le ola wala au ina o le tangata. O le aso tanga ia tangia i le whaongaina o le upu paia i te tonu o le tus paia e whamatala i le natura o le atua ma le tūlanga whapaia ina o tangata ua ia wala au ina whapea ino fuanga ma mea tō tino i le wāwhiso ta i lea ma le atua e peo na iai le kalafa mua. E fesosoani mai foi le kalafa lona lua, i le whaongaina o le upu whapaia ina, e whamatala atili e lava le sotanga lea.
O le kalafa muamua o loo whaailoa mai ai le whaongaina o le upu holy. E whaafitus lau fitus furu whaataimi o whaongaina ma ona winga ese. E whaamatala ai le nātura pa ia o le atua. Ai whaapea fo i le tūlanga pa ia o tangata no fuanga ma mea tō tino i le sotanga ma le atua. E whaapea fo i le kalafa lona lua o loo whaailoa mai ai le whaongaina o le upu sanctify. E whaonos fulu lima taimi o whaongai tonu le tuspaia. E whaamatala ai le tūlanga whaapaia ina o le au whainga luenga po o staulanga no fuanga ma mea tō tino mo le ngā luenga le atua. E manino mai nei kalafa le feso tai o le whaalia o le paia o le atua i lona awai mai. Ma le tali atu o na tangata ua whapaia ina mo lana ngā luenga i nisi o taimi longa o le tala whasolpito o Israel. Nai whāteitainga mai le whainga tuai. I taimi o le whaamautuina o le mafutanga le atua ma lona nuu filfilia. I le whaali mai o le paia o le atua ma tūla fono mo le ola whapaia ina o Israelu e pei o na iai tuse lima mose. Whapefo i taimi o laptainga ma le whaamalosi mai le atua e tauala mai ngā luenga taulongolongo perfeta. A wā le ola toi fuataina o tangata ina ua toi fo'i le tāwhianga. Mo le whenga inga fō, o loo manino le asotanga i le taimi o le urua i e kalesia, i le whapaia ina o tangata e le anganga ia, ma le salalau mai o le kalesia i ngā luenga lau apostolo, whapea le au paia. O le tūlanga e fia whataawa ina i le nei wahenga o le pepa, o le mafutanga whesotai a le atua ma tangata ua ia wala awina, e whaatino lona finangala. O lea sotanga e sui e le paia o le atua, ma ua fusia whaatasi ai le atua e paia, ma tangata sa ngasala a ua whapaia ina, e pei ona moli maua fionga paia le atua i le lave ina o Israelu mai ai kupito, ma whapaia ina ai la tau mo le atua, e pei ona iai le tusio e soto. O lea foile alofa o le atua i taimi o le tāwhianga, ina ia whaatu mawina le paia o lona suafa ua matau le angaina e le angsala. Na ia toi whafoisia ai le tawhianga mai Papelonia e peona mai e le tusi o Sekielu. O le foi wha moe tutasi o le whenga fōu e meise ia o ngā Paulo. O le tangata ua whapaia ina e le atua e ala i le mana o lona lavanganga. O le mea alofa lea le atua ua suia ai le tangata le talitonu. E whai mamoli mauola mo lana tala lelei, i le whaatinonga e te tau mo le tangata ua whaolaina, pe ona moli mau le tusi mua i te Salonia. Le paia ato toa leo le atua ua whaalia Jesu Keriso, ua whaolaina ma whapaia ina ai le tangata ngasala i le suafa o le atua. A o ai e inga o le whapaia ina, ma le tū mau ai i le whaolaina. Ia tangia i le whatinonga i amionga i te tau. Se ia o i le toia fio mai o le li o Jesu, malana whamasinonga i le tusi o te Salonia, whapea fo i le tusi atua o whalinga. O le mafutanga wawala lata lea le atua mo na tangata, ina o ia sa ili mai le tangata ngasala, mawala wina tātou i ona manuia. Nei mai elua, e ala i le soifua au auna i le kalesia i le ngālu lue whātasi, ma le loto ngā tasitasi e peo na moli mau le tusi o maluenga. O lona winga, o tangata ua whapaia ina o tangata o le kalesia, o le wala wina lava lea e whaau au, le atia e ina o le ngaluenga le atua, ma moli mau atu i lona alofa laveai. O tangata foi ua whapaia ina, ua wala wina e whaatino le fina ngalo le atua, i tū maanga wha le atua po a mionga pa ia. Ina ia i loa ili pa ia ma le sirisiri ese o le atua, i le ola au auna e atia e le kalesia. O le upu atia e, ua u whamatalaina whangaina i le upu moli mau. Mai le whaiupu o lo whaavai ai le taiala mo le fontele i ngā luenga mua mua lo na mta whaiupu e walu. O lo ta ua i le upu moli mau. O le winga masani o le upu moli mau o sila fia uma, o le whaailo atu, whaamaonia, whaapea le mātau.
Ma ia whauinganga masani, o lo ta oto ai le vaai whakerisiano, i le vaafe so tai o tangata i tangata. Whapea le so tanga o tangata i le atua, ai whapitoa lava i so tanga o tangata ua whapa ia ina, ma le atua e pa ia, e pei ona tā ua i lunga. O le nei whai upu mo le mau, e tele ina whesotai ma awa ongo o le whenenga tuai, i le tūlanga o se whaamasino atongu, e whātatau i le sao ma le pepelo o se mori mau. Whapeona au lape tu sai mai a inga o le tūlafono. Pei ona whamanatu mai le tusi o teu teu nome, e mo o mia le lua o mori mau, e whaamao nia ai i lau mau. A tūlafono i tono le tusi o e soto, aua e te mori mau pepelo. Ai mo le au whai evangelia ma le whenga inga fau, o le soifua ma le ngaluenga Iesu Keriso, o moli mau tutu ia, i le sao ato atoa o le talainga le alii e whatatau i le malo o le atua ua o mai, ma le whao la tanga mo tangata ngasala. Mo mareko, o lona whao ngā ina o winga ese o le moli mau, e te te atua i tua inga se e whatatau i le Mesia. E pei ona tua ina i o ia ua le angalo na mawhauwhau. Ai meisi o le tua ina o ia o pele se puro o lo tāua i mareko ni tāu kotoru. Mō mātaio, o Iesu o le atali o le tangata o ia i le pule, e mō lia ma whamasino i tinu uma, ma au ina atu na so e whai ma mori mau i le lalolangi atoa. Mō luka, o lana tusi o wha maunga a mori mau, sa mafuta fatasi ma Iesu, ma o le whaavae lea o lana mori mau, i le whaolatanga mō tangata uma. Mō Ioane, o le soifuanga lue o le ali, o se whaamasinonga i le vā o le Mesia le atua ma le lalolangi. Ai meisi o le ngaluenga mori mau e peo Ioane el Baptiso, i le moni ma le whaamaoni o mori mau a le auso. A le mori mau pepelo, o le te e lava lea i le fina ngalo o le atua. Mō luka lava ia le tusitala o le tusi o ngaluenga, o le vaenga tele o lea mori mau whaaso, o le ola whaitaulanga, e whea ngai ai le au soo masawanga ma whaao sosonga. A o le soo ua moni lana mori mau, e tu mau lana tautinonga i le atali o le tangata, ma lana whao la tanga e le whaatua o ia lona whamoe moe. O le tu maule e ono a vea i fo i le so fa maoni, e whai ma moli mau fasia i le ngaluenga, e peiona iai le maliu fasia ma le maliu fa matua, o e sete whano i tusi o ngaluenga. Au so ia o whapa iaina ma whaamana ina mo le ngaluenga, ngā tau te whaalango ma whaao ngā ai le anganga pa ia o le atua, e whai ma la tau mori mau. Ma e whetalai fo i le anganga pa ia o e whai masui mo i lātou. Mo i tātou le e whakasā. O le isi waenga tā ua i la tātou mori mau. O le soifua au auna e atia e le kalesia Keriso i tutonu o le e whakasā. E ala i le ola whaitaulama. E le fisilingia soifua tautua o tangata lotu e whakasā. E a sila i le tamawa a inga sa saa mai le atua. Wa tātou whaunga ina ma le loto whawhatai. Olo manuia al whatinonga ngā luenga māti na e ese. Ua mautu le tele o mea tō tino e tua ia ile kālesia i Samo nei. Whapea le tele o au lotu i atunu mau. Ai maise lava i tono mālua nei. I ngā luenga whale leia, ngā luenga atiae i le nei lava tausanga. O fōlinga wa ai o le tautua matavela mo le kālesia Keriso. E atia e ai vaenga ese o mo mia i le whaatuatua. O i tātou ua wala awina, ma whapa ieina e le tua mo lananga luenga, ma o fua wa ai o whamanuianga mai le tua. Pei tai, o le tāntālonga ma se whau ma se tua lalo le pepa, ona o i uleo tu mumusu, a o se vaenga e tatau ona o tātou langona ina, i te tonu a inga nuu ma le kalesia.
ona e le tutusa uma tangata. Ua le leina wale atina ina i le tino ma e mo mia pea e tusa mamana onga o lea taimi ma lea taimi. A ia o whātasi foi ma le atia e ina o le tū whale anganga o tangata lotu. Ia atangia pea le pa ia o le atua malana ami o tonu ia tātou wha i unga whai. Ina ia tutusa tangata uma i le atia e ina ma wha manu ianga o le ola au auna. Ia o tātou moli mau atu fo i ma wha atino o le ola wala auina i le sao ato atoa. Ai le o le pepelo le wha fōlinga ma le wha sausili. Ia o tātou langona ina i u leo o whita ma nesi i tū tino le kalesia o mawhatia ona o le moni o le uti o le whaasoa ma o mo o mia le whasosoani. E pei ona whaatino e le alii i lana ngā luenga la vea. O le taiala le o ngā tonu ai Keriso i le soifua tautua le e whakasa ma o lo tātou i loaina lava lea ma whaatino lo nā lofa muti vale ua o ina i tātou i loaina o Iesu. O le soifua o auna o tangata ua whapaiaina e le atua e whaatino ai le mea moni ma le tautua whamaoni e la vātia ai whaingatā o le ola whaso e whesosoani ai mo le tangata mawhatia ma tū mau i le whatuatua e ui i loi tau o le ola mori mau. O atawa ai e o le tangata e whaalangolango i le taitainga le anganga pa ia o le atua ma le mawhana ma le vāwala lata o so tanga ma le atua e ala i le awa unanga mo ia ma lona finangana. Le mamalue o le nei fontele ma le whakasa o ao i ona ao se i o i ona i a mu ia i tātou pe a whai o lea le tūlanga o la tā mori mau. A whai e le o whaatasi le futia ma le umele ua whamanatu mai le whiau o le nei tai au i a Peteru mo lona wala wini e whamalosi mo i tātou. O Peteru le so ona ia whaafitia lona ali i matau tō na te leilo aina o ia. Le so ona sola ese ma le fefe ina nei me ane ua whaina fo o ia i le mataua o pūlenga malo laulangi. Le so o sa mafuta whaatasi ma le alea o soifua o ia. Ai sai titi lava lona whātua tua i lona matai. Ao ia vai vainga whaltangata aina li uai Peteru a vea ma au auna loto tele ma se mori mau ma alosi le Keriso toitu ina ua whapaia ina le mana o le anganga paia e peo na mori mau tusi o ngā luenga. A tūlanga le leio Peteru o loa ona sila fia Iesu ai le talitonu ai Peteru i le la mafutanga ona e le maua alon whatuatua. O le pine whamau le manatu o lo tāua le whai evangelia Ioane ina ua poloa i Iesu i a Peteru ia whawhanga i ana māmoe Ioane Luos Futas. Whātoa apupula mata Peteru i lo na walauina ina ua ia mauti noa i le ese senga o lona i loa whaaso ma le fina ngalo le alii le atia e ino le ngaluenga e whaatino i le alofa whale atua e whawhanga i tangata i le alofa o le atua ma lana whaolatanga mo tangata uma. Ai le o le alofa whale tangata sa manatu ai Peteru o le alofa e whasiusi umata mo se taui pe whapito ai manu i atas. Sa sila fia foi e Iesu tūlanga taitai o Peteru e peo lana tautinonga whale whatua tua o oi o le Keriso o le alo o le atua soifua o lo tawha mawina e mātaio. O Iesu o le Mesia le atua. O Iesu o le atali o le tangata na wawae se ina ma whapa ia ina e le atua e tongi ola le lalangi o tangata sala. O Iesu Keriso o le atua lava sa lintino tangata ina ia whaola le lalangi ia te ia. Ma ua toia fio ai le langi ma o lo i le tū tau matau o lona tamā e whautua mo i tātou. A tātou whātalitali i lona toia fio mai. Ne pa iai o le nei fontele o lea foi la tā mori mau whaawau. Le papa malosi lea le atua tō tas pa ia le atua tamā le alo ma le ngang pa ia o le whaawai mautū lea o le e whakasā.
Le talitununga ua whaamanuia i ai le ali. Ma ua ia whapaiaina e whaavae mātia e ai le kālesia. E ala i le soifua mo li mau i te tonu o pua ngā o le ola au auna. E pei foi ona whaataitai mai le ali i lona soifua na ia uia ai ala u kolonga. O lea le manu lauti o le au o nanga whaamaoni e le mawhaia e se oli o na tineia. A o le ki ma le tatala i manuia o le maro le atua. Ina ua whapaiaina i tātou e lona anganga paia. Tātou te moli maua tuai ma le loto tele i le sao. I upu moni maa mionga tatau. E ati e ai le kālesia keriso. O lo tātou ilo aina lava leo o lo tātou li ma le whaolo Iesu keriso. Ma lona fina ngalo ina ia o ngā tonu i le fō launga a le kālesia. Whai. Ma lo whawhitai le tātou e kālesia i soifua tautua ma le tū mau i le whātua tua. E ui i whitao le ala. Ao se whamalosi mo le nei fontele. Ua whapaiaina ma whamanaina i tātou e le nganga paia o le atua. Tātou te atia e whaatasi ai la nanga luenga ua tuina mai. O tātou lava o sui vai o le atua i le lalangi. Ma ia tangia le paia o le atua i le au o nanga o lo whai. Ai a mana tua fo. A le aile atua e paia ma le e ou le mana umalawa. E le ai foi se mana po se malosi. A se paia ma se mamalu. Tātou te whaatino ai leo lau auna i le atua. Whamanuia le atua i lau a whionga le taitai whono ma le lau a whono o fontele. Ia manuia us whono uma. Whapea le tapu inga. Ia manuia foi tau al manga uma o fontele o le nei tausanga. I le mafuta mai o le anganga pa ia o le atua. Ma le whaaloa le tele te tau ai. Nisi o ata o loi le tu lau e valu, ia e peo na saunoa ai taitai whono, i le tapu inga i le nei tai au. Ua whaafonga malamanino o fontele i le tāpenanga hale anganga. Pei ona saunia e sunga i le o mai pei tau pei a au i a visesio. Mori te lea tu whaakai tele mo le nei tāpenanga. Ia e manatu. Ua tau koe tofu langona fo e nei a fia le whaapai e inga. Me la lea, le atu inatu, le avanoa lea, tau sa no mai ai nusin, inisi tu o fia whaapulaina whaalau tele, ia ona sa no atu lea o le sunga i whaipepa. Ia, avanoa mo tātou sin, o le aola e tu mai tuai o fiti ia, au tau whai. Taimi ona saunu atu leo i paia malu nei fontele o le muli atu le ngana whaatai lau sunga i le whaifau whaumai sanga o le nei o sanga matangofie o whata oto mai e ala i le pepa ua fola ina nei lupa o le malu o le fontele ai pena foi ona tam faiatu spatai ona o le tapenanga o lava matoe mo le finangalo malama o le nei fontanga malmita upu ua tuina mai ai lenga fa'ala te le lava e lai titi asi o sidi i lau sunga i le ko mai pai a onga. O le upu a tiae ua panga ina nei e a vea ma manatu au tū o nei fontanga.
Ia le foi o solo mai lau pepa mai e talia ina I lava le nei upu atiae. O lau resili lava sana whaamole. O feo upu nei e lua le sao e tau ang whaangaina. O le atiae o le a tina. Leanga e se kui e lua. O le atiae I le tātou lava ngana I masiti ai. Pei o le tuli loina mal o se mea to e whang mai. A le ātina I o le whausia lea. E a le ngana sa whangai nai. E o tātou ka mana whaliwina le kuspaia. O le ukulava lea o whangaina. O le ātina Pei ona moli mau iai, le salamo o se lau o sufitu. Koe u mua. A whai e le a tina e le ali le whale. E ngamu e fua I lātou o e a tina Ia nā se waiwainga lu ngā whono le au leo pei le kuai ia lau whātou whala inga I le sao. Le ango ta maa o le kalesia o mawaya ina ia I whasaonga o upu nei o tātou ngana. Ma le whala lawa, ka taima nia totele. Kei, sao no atu le tungal pepepe. A iei fo se sui e fia tali a tiri, ia, a aman sao no atu pepepa. Ia o nasi mai leo lo au. Ka taima lewa noi lo whiunga te whono. Ka tai hoi le sunga le whawhengainga pe saleli. Ia mo le whātuku manatu. E moni a au. Ona o le sile whawhita au li tele o le tūlanga o le whali liuina. Mai leanga ngana I leanga ngana. E pei hoi ona moli mawina. Ai o te awai hoi le whina ngalo whalia. O le tātou le pito la au o le tau mawhai e whasao le tātou ngana. O tele I nā whaina. Ia ono mahalosi hoi o wahenga o whaungaina I nei vai tau. Ma o lea hoi le pito la au o le sunga I le likule ma lea inga whai aonga. Ina ia toi whafoi. I le ngana o lo whaungaina I le tuspa ia. Ia le ngana tātou te whaungaina I asu whai so. Ai e tusa ai ma le whawhasili. Ia ona o loo muli tai pea le pepa I le tai ala o le manatu o tū. O le ati ai. E pei ona iai le whasamoaina o le upu pio. Ona uina e whau. Ia pe mua hoi ona tu I lalo ona toi whau la ia. A le ngaluenga e whai whatasi. Ai o le tūlanga e pei o le ati ina ae. Po le ati ae. Ia o le whaungaina e se lava I te tono o le fwai upu. O nisi hoi e manatu o le upu ati na e ina. O le ati na e ina. Ia pe ona whai atu. Uloa se le whafonga mai hoia. Ta maa o le kalesia le peonga te whono, ma le laulawa whono. Mai nā tō o lo iai le tō whai le mangana. Ia ina ia a wha. A fo se fina ngalo o whono tele o no se manatu tā ua ua langa i. Pe le a mata mea le whakasa. I le toi whaasao inga o le mangana. Ia awa whanau matukulanga lalwa oa le whakasa. Ina ia maoti, ma mai o io, e pei ona sau noa lau sunga il whawhengainga. Ia o se fesosoani atu le tu sau me whakasi. Ngā ngō, kāptai, ia, sau no mai le suiro parariri sa patu msi umu. Ia, e whātai lava mo le awa noa. Whionga te whono, la tai whole tu pā, u whala ta maa le kālesia. Ia, me se whoi, usu ngā whono I se ese o lawa I komiti. Ia, tautala ama le awa ona o leo mana o mila fisosoani. Ia, whātai mo le awa noa.
Ia i upu e masani ai o tātou watu. Ngana Samoa e oa. I tele o na winga. E se ai foi upu na tala. Ai lo wa manatu pa au fono le tūlanga o le atiae. Ma le atina. O le upu ai tasi. Mo le silifia sunga le whawhengainga na pisili. Nā na ese aspelanga. Ai tasi le winga. O le ati ai, te pia le talaina. Ngā luenga fule ni whai ene mia, ka tuai fōi a Jerusalem mai ati ai. Le pāi no whare angai. E le ese a ma le upu le ati na, le mea e kasi. O lo i ai ma le atua, e ngā lulu e whātasi ma le tangata. E ati ai, pe ati na, kana ngā luenga, e ala i whātua. Kua malo whara lava whātai. Kai. Hey, ya fai wa de numi a tiri le sili ya. Talo ya nga ma ti mai. Felisi au le sa mai ya na au lai tu tami. Oi, ya. Poma. Ya fai ma ho lo to ya wa. Ya, fatalo pato i lo pianga te fono man lo ko Nā loa toi le tu whare o tama, tā po i le maui, le mā petisione o, tā tu tāre sia. E lua na I manatu, nā se I whai atu kua mua le tani o le, ati nā e ma le ati nā. O fui o te au le mele o le ati nā. E ana o le mana oe, e wha au le ati nā. Nunga toi tala I lalo tato fu a te lele. Maa lua teimi o le kare sia. Ai toi whaasaulo po le ati. Pidi e onu tupe le ati ae nai tusa ati nae pe ati ae o mea tasi pawon mea I ae. O le pepalo na lua, o le vaenga I tua o pito I tua. Na iei le ata ngato te vai ana na ia. O ana ia re fai mai o. O le ana hoa re se o. A fai o le ana re se o. O lono wini. O le ana rei whare anu. O le ana I rola I whapapau. Manuia le kontele. Ya. Malo aftai ya sauno le. Te tan manelo sauno ia. Pasa oil. Ia whaktai, ia tonu e sa aloha tangata I rona manatu. Ia te tonu foi tala lasi le tunu ia e monia lau sunga whapengai. Aina ona soso ani atu e peo na iei le ata ia le ana, tau no manino le taitai o le sauninga. O le tal tonunga foi lea o lea I tulangi ia vai tau I kaisoai a Filipi ia o le ana lea e lo ia ile papa te le lava ona o fiu e tau sue se ata o tu ai le tangata se tulo e fai asi mau alunga o le papa e ma le tal tonunga I lantou o wha o pesu e suenga le tuspa ia ma mea na tupu ai o I tonu lea sa saunoa ai ma fetalai ai e su ia peteu ile lantou tal tonunga lea le ia ile peiona ia ile tusi fai tau o le nei aso e peiona ia ile whawai e ile kala le atalo na lua o le papa le nae spuea ona o le maua foi se ata e tumu I koluse o lo vane ai le papa lea ia ma le whamatalaina ia peiona saunoa le taitai o le sauninga le nei tai au sa atia e ai ia pe ati na e ai pe atia e ina ia pola lava le whaupunga. Ia e sa whausia ai le malu tapua I o tangata Kersiano. I vai taimi o le tūlai mai foi o le apostolo Peteru. I lana tala inga. Ma le au Kersiano I lau whanua o no ese. Na mata mai ailo rua e kalesia ia vai tau. Mai whalolo whaktai. Ya. Ese al whao sa wari I te tau sa rua ia. Ese re ana lea. E whaktai.
Ya, sauna mai le sui lea wharealiri sa whatam siumu. Ia mo foi nei tangata lotu e sauna mai pe na foi te awa ia la ta ia ni ta upu ia e sauna mai. Ya, tai lau sunga te kono marama noa. Pātolo foi le malo nei ma kono mari. Malo le kāresia. Te watu foi se manatu ile. Te siri sa mua i whailoa. Ia, ile atina. Ia manatu nei usi kono e. Te loa e maua le tali mai komiti le i ngō le komiti o le atina. La tua malama le ile wingo leu. Ia e, kau ngā pēr leo manoa e mo leo tuai le ngā whaaftai lau sunga ele. Pai aonga, i o le lupu whaalele fo i ko le tama whanau o le nei pulenga, whale alili. Le lava ua o le, le mata au sili, ai mai se wa o ta ua ua au mai. I e lua mea ta ua na au mai. O le discipleship po le ngā luenga whaso, ma le ngā luenga le ngā kapaia. Tonu a toa ai nei pepa, ma ua tali ai mai ngā whaaftai, ia whātoko tuai se manatu, ia ua pāsia nei pepa ma le whāloa tele. Alo, whaaftai. Te lau. Hei. Ia, la tua tuera kuna se vai foi sauna mai le aola o le tangata rotu e kāresia. Paunga mai le mola. Ia te au le awa mai whālo lawa tautala ai ono tūranga o le usunga kono. Ia ai se whaari pese manatu. O le mele e se le tā ua le asoni ei. O le tā ua le asoni, o le whaamana ina le ananga paia. Ia, o le a mea whera o whatau wa o mea la tu ua i lalo mea le ananga paia. O le tūranga le pe ona, o mea ia whai ngoe paulo mea vai vai. Tua vai vai tere mea ia. O le taimi ana, o le atina e po le atia e. Wa atoa mea na ia Yesu. Atoa oma le atina e po le atia e po le alawa le ingoa. Wa atoa oma mea na ia Jesus. O le tūranga le te ona u, tala noa atoa i le ananga whaia. Hamei tala Yesu a fai fua i e le raurani. A whaito te whai uku mai a Jesus. Ia, e whamangaro tau a rawa mariu ia, Yesu, a rawa mariu le utato sarotu. O le taimiri, o le taimiri o le nganga paia, e tonu le tangata i ona manatu, o le mea tonu anga le va e whonga wa. E va lawa le whonga wa, o no mea lawa ia o le whai manatu. O se wai a Keristo. Only Jesus is the answer. Pastai te le lawa, e se taua, awala ne te whalonga te Jesus, na whalonga read the Bible, pray every day. Pastai. Tai, ia, tua ele mai ki la uso nei o tua na somana ma sona sios. Pau mai le tūrea. E tūla i lava i linga tete. Tau tala hui man whai tete. Aua, tūla i lo usu isfono. Rau te, ta tia ia le atia e male ati nai. Aua, tūla i lo usu isfono. O te whaftai le. Sunga i le whaiaonga i whalaronga i le. Male manino i le tae au pepalea. Ai, o vai ngā lau sui whono o ki tala noi, lau pule mori mau. Mori mau le i e. E iai molo ma whāwinga ina i le mātau. Le mātau. Ia le mātau lea o lo whapea ona. Whāwai a i le. Te leo nganga i la mātau koi. Ai tau malele mai. Ai, kalongalonga lava manini. Wa tātou missionary. O lo iei lea ngā waa wha doctors. Ma le tele o whailonga maurulunga. O le tūlai la lo suisfon. O lea se vai o fō. E fō ia i la lea whawhitau. O le tewa o le tele o ngā. I isi e kālisia. Mana le upule a mātau. Ko le ala leo lo tūlai atu mala ngā whāloa. E se le mana i o le pepa le whaitau.
o la lea ulai atu malenga wharoa whaatai. Sauna atu whai pepa. Whaatai rau pionga le skono mo le whinangalo whaalia. E pei ona tau whai atu le pepa I ona whaoinga ina ese o le upu mori mau. Ia se tasila na ona whaonga ina o le mātau ia ko nai e le whapewitani o le observe. Ai e le tau mātau atu fo. Ia po le ase whawhita auri atu lai mai I ngā luenga wha missionary ua. Ai o le whamoe moe lava o le pepa. O tātou ua whapai aina ma walauina. O le tātou ngā luenga e whai whatasi. I lalo le taitainga ma le musmusunga le ngā paia. A whai ua iai nisi ua solo muli ma whawai vai le ngā luenga. O le tātou tiute lea whatangata o le kālesia. O le ave ei o le whautua ma le whamalosi. Pei hoi o nā pōpoi pauro I le kālesia. A ua tātou tutu la fōina I nātou. E whai le ngā luenga te tauna whai. A whai o le amiotonu, whai le amiotonu. Ai aua tātou te tu la fōina I nātou. Ina ne I whano I whao sosonga. Le ngā luenga nā ua whapaia I nā I tātou e le ngā paia. Ina ia o tātou la ngona ina fōi. E ai mafuanga ua whamamuru ainisi. Ai aua tātou te whawai vai le ngā luenga. O lesi le pito la au o le atia eina o le kālesia. O le whamalosi I e a pā uu I le whawai vai. Ia pe o le soso atu lea. O le tātou ngā luenga e whauwhatasi. O le whalolo whauwhatai. Tai, sauna mai si osi, tō me osi osi, o nā se atu le pito lea. Sauna mai lau ua, au te roa, le au lea. Whauwhatai tere, lau whianga tai te whono me lea wanoa. Mōle hoi whauwhatai lau sunga le whaipepa, lau sunga le whaiaonga. Matanga o fia o te au, o sanga lango ina I pea, le au tū, ia ma whai fwoi mā, se au o tau mori, I nei whono tegi. Mō nātu ai wa matua manino wa, māla malama sepa, e peo na sāo no aila sunga I te whono. O nisi fwoi o fasili e, ka siri ia e fwoi, nisi o uso, ma nātu lawa o lo mā malama, I le winga o fasili lo ia. Aulo tula yatu o te wha tūle lafo e lau sunga le e te fo. Ne mai ari fisiri tātou te tari alo I aere pepe. O lea wa malama, mamanino e te parwhai aonga pēr na sao nia man whāwara. Tai ia sauna mai roa te manga, tai lau whātū lako, sauna mai. Whaatai mo le awanoa. Pionga le tai whono, ia whaapea koe le lau a whono, ka māre kālesia ma le malu kontele. O le fesili lava, ale lau bua o Aotearoa. A whai koe sauru whono mule maua se awanoa ai maua I, thank you. O le fesili whaapa ia ina, o le iturau I dua. I le upure certify o whatever. O le fesili e koe lau sunga le whai a oma. E uia ina oso ese ma le mata upu. Ia au tō whai te au, o le au au tusu whaia. Pē ai se a lava. A whai o lo tātou nau, o tātou maua ma le anganga. Ina ia whapa ia ina. Ai po le a lava sau pina ngari. O le a le mea o tuku whai o I lo tātou uto Israeli makasa. Po o whapa ia ina e la tō. Are they certified or they qualified to fight each other? Le vero ia ina le lopo me le ngana whakatai. Ia a o e o lo to tonu I le tusi pa ia a toa. Le tala ia Israel. Ia a le tātou te wāma ia ki uwino o lo ato. Po ia po se whake riano lea ma le ngana whakatai. Sauna atu, te bepa. Whaatai rau pionga rau skono mo le whātuku manatu. Ia e moni a le saunoanga po le alme o tupu I le nuu sa filfilia e le atua. Ia pei hoi o nā watuna I whātaitainga I kalafa o tui nātu. O taimi au pito sili lea o na sa ili mai ai le atua I le tangata.
ina ua ngalo i le tangata le paia o le atua. Ma o le foi so vaivainga, e tatia ia ia finaunga wha porkiki ma tūlanga o le kulenga wha malo, ia whai e eise so tainga ma le pepa. I lo ulea vaivainga, e le o atangia le paia o le atua, i mea o lo tutupu mai i lea i tūlanga. E ui o le tal tonu foi le to tele, o le nuu sa filfilia e le atua. Ia e pe foi o nai manino lava i le tonu le tuspaia. Na ia i lava taimi na te te e aile nuu o le atua, i le finangalo o le atua. O so o le vaivainga, ua le aise paia o le atua, i mea o lo tutupu mai i tonu tu sa, i sa tu tonu, ma lo whaalo alo whaftaina ia whaina se finangalo i lo lea vaivainga. Ano, whaftai. Ia, tana waireamu, ona tunore rupsit. Ia, whaftai tēne rawa i lau sunga i te whono mo le au no. Tāna whaati ko i sunga i asanga, ko i te wha. Ia e leo se pisiri. Ai te luai ono o le ua i e pisiri tu mai lumo le tātou kontang. Ia i le ati ae ma le ati na ae. Ia o sia uwai wai ngā whawhai te au le titi. Ia e tasi le wingo le upu ai lua o na whaongaina. O le ati ae, i lo le atantununga. O le mea le patino i tangata. O le ngā luenga wha tangata. O le ati ae, o le whau o se mea. A o le ati na ae. Ia o le mea lea le nganga o le tua po o le mea lea wha le nganga o le tua awa a le atina e ina e le tua le tangata e whaia le atia. Ia e le whaia o na leis mea o lo ura lea munatu. Le ai o le nganga lea o le tua o le na te whaia le atina e ina e mafu ai o na tātou whaia o na atia e o se mea. Ia o lo ulea vai wainga e lua mea o le atia e o le mea whai ngata. A o le atina e, o le mea e wha au wau pēr. A wā o le atina e ino tātou e le tua e leo se me whai tau, a e atia e. Atina e ino tātou, ia ina ia whai tātou atina e se me lei e molo wharoaro, whaftai molo au no. Ngā lo, whaftai, o le tatono to a tele a whasiria ua arai mai. Ia, mā le mea atano stula a whia le tira silato e whai pepa. Tele la tō lo fia maua le whasoa whale ala. E sau nanga, ia tali eo na whaimina lea tātou pepa. Taftai rau whionga te te whono, manatu o lea ua manino lei wholesanga le sunga i le pensione whaorior. Ia o le taro hoi lea, awana i muta le ati aina, po le ati na aina, i lau soifua tautua i tono le kālesia. E tau ngā ina pēr lau sunga i nisi o tiute o mo mi ai. Ai pēr na sau noa le sunga whapēngainga i a te angfung. O le tātou ngā luenga i whai whātasi. I lalo le taitai ngā le ngā whai o le atua. E ma whai ai, o no tātou whātino le tātou au nanga o lo whai. E man whāle o lo whātai. Alo, whaftai. Ai. O le i tulau e lima. Ia, tā ua ia le mea lea ua ailo mai whai tepa. O au ati nae, ua fua mai. Ia whao ngā fua o ati nae. Ia, te eile kālesia. E ala i whai o taulanga. Se vai mana i te. E loa ua fua o ati nae, mai manuia atiri o ati nae. Ina ua whao ngā le maloso la wati nae. E ate eile kālesia. I le whaia leo taulanga. Ngai manino le i le ngalo te tepa. Ia o le soi whara whapaia ina fori nā. Moli atu whaftai tele. Whaia ina o leo masui o le lau fontele e whapea foi le fontele. E moli atu whaftai tele mo le kāpenau. E le oa whale ngau. O se whawhangu foi lea mo le fontele o le tau sang. Ia whapaia ina o langa. E lea upu whamtalanga. O whatinonga, ma whai ngā kāwang. Mera lea, ia, ana mātou tāna.
ia lo famia le atua e le lua whaongaina mo le whiau ma ngā wera le atua e te ona punapuna wai wai le whawhaileleina o toa le tala lei le ngā mea whaia le atua ia utu kupu ia whamana ina pēr le atua sang whaatamau ainga ina atiri lo go soifua ia wale o tauina o au wholo le tala lei ia ana mātou whaamatalaga lea e whaoatoa le mātou rao whaafitai kusa ma le tāpenaga mātangofie lea ua i luma nei o Fontele whaafitai telo whaafitai lau whionga le taitaifono tau moli au alpa ia lea i le laulau a fono o le Fontele le tapu inga mau o le tūwhale tamā le kālesia ia mese le loa o sunga fono o le nei tausanga whaafitai mo whamanianga la o tau pule lea hoi le mātou te talo ia manu te leina al Fontele lua ake lua sifu malwha whaafitai mo le mana moa